بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь, сурат ГӀафир чохь хьахийна: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم», аьлла. «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين», аьлла. Сийлахьчу АллахӀ Дала вайга массаьрга а кхайкхам беш боху: Шу сийлахь волчу АллахӀ Дала, шу кхоьллина волчу Дала боху шуьга шега деха. Шега цхьаьнгге деха боху вайга. Хьовсалаш. И аяташ тидам сан муха бинера, ГӀафир доьшуш, юха, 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 юха доьшуш, тидам гӀуьттинера со оккха. ТӀаьххьара и ГӀафир дӀадерзош, ши-кхо патар ду яра. И тӀаьххьара и ГӀафир дӀадерзош долу аяташ чохь яра 60 долуш долу аят ду. Цу тӀера дуьйна дӀа хьо охьавахача, АллахӀ Дала яра хьаха а дой, хьовсалаш, ойла елаш. И «ادعوني أستجب لكم» аьлла, доӀа деш, шега кхойкхуш хилайш, «أستجب لكم», ша шуна жоп далар шена тӀе лоцу шуна, ша шуна жоп лур ду шуна, боху АллахӀ Дала. Кхайкха шега, деха шега, ша жоп лур ду шуна, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Дала. Ибн Касиро тафсирехь хьахдо, оккхузахь дуьйцуш долу, оккхахь дуьйцуш долу доӀа сийлахьчу АллахӀ Дала хьалха хилла йолу умматаш ярий, царна элчанна шина бен луш дацара боху яра санна долу хӀума, вай умматана делла боху яра. И доӀа дича доӀан жоп хилар дуй, хьалха, вайл хьалха дӀабаханчарна элчанна шина бен дацара боху иза. Элчанна шина бен хӀума дацара боху. ТӀаккха тахана вай мел йолу умматан ду кхера. Вай мел йолу умматан ду, и сийлахьчу АллахӀ Дала вайх къинхетам бина, вай доӀа дичхьана ша жоп ло аьлла шена тӀе лаьцна. И шега де боху АллахӀ Дала, шега дерза де и доӀа. Хьовсалаш. «إن الذين يستكبرون عن عبادتي», аьлла. Сийлахьчу АллахӀ Дала боху цул тӀаьхьа: и шега а ца доьхуш, шега а ца доьхуш, шена Ӏибадат ца деш, букъ тоьхна болу нах буй, боху АллахӀ Дала. Кхузахьа Ӏибадат аьлла. Хьалхара и аят долалучу хенахь аша тидам бинехь, доӀа де бохура АллахӀ Дала, шега дехайша аьлла. Цул тӀаьхьа кхузахь боху, и шена Ӏибадат дан куралла еш болу нах буй, боху АллахӀ Дала. Оцу доӀанах Ӏибадат аьлла сийлахьчу АллахӀ Дала кху аят чохь. Делан Элчано хьадисехь хьаха ма-дарра, Тирмизи, кхечанхьа чу деана долу хьадис вайна девзаш ду-кх, доӀа Ӏибадат ду шуна аьлла. ДоӀа Ӏибадат ду, цу тӀехь цхьа а хилпало яц. ДоӀа Ӏибадат ду. Цхьаьнггера дехар дуй, иза Ӏибадат ду. ТӀаккха дехар бохург ду, масалан, хьуна Дала бен дала йиш йоцуш долу хӀума дехар ду-кх вай дуьйцуш дерг, доӀа ду вай дуьйцуш дерг. АллахӀ Дала боху, и шена Ӏибадат дан куралла еш болу нах, букъ тухуш болу нах, ца бешаш болу нах, ца лууш болу нах, «سيدخلون جهنم داخرين». Сийсаз хилла, вахьтаӀ бина, жоьжахати чу гӀур ма бу шуна боху. Церан берзар жоьжахати чу ма ю шуна боху. Яра дуьххьара аят дара, яра дуьххьара аят дара, аша тидам бахьа, АллахӀ Дала шега деха, шега деха, шена Ӏибадат дарах букъ ма тоха, аьлла дийцара цо. Цул тӀаьхьа хьовсалаш, АллахӀ Дала, цул тӀаьхьа дуьйна тӀедогӀуш долу аяташ АллахӀ Дала и хӀунда дан деза и доӀа, хӀунда дан деза и доӀа бохуш дуьйцу-кх вайга. ХӀунда дан деза, я АллахӀ, хьоьга хӀунда деха деза цхьаьнггера? Кхечаьргара деха хӀунда ца мега, беллачаьргара деха хӀунда ца мега, устазашкара деха хӀунда ца мега, малайкашкара деха хӀунда ца мега, элчанашкара деха хӀунда ца мега? Ахь барзбина ма бу уьш, ахь дика дина ма бу уьш. Цаьргахь ма ду цхьа дикалла, цаьргахь ма бу цхьа ницкъ ахь белла. Элчанашкахь бу, малайкашкахь бу, эвлияашкахь бу, масалан. ХӀунда ца мега цаьргара де? АллахӀ Дала шега деха боху. Ойла елаш, я Къуръан вайна массарна дуьрсина ду шуна. Нохчи волчун, воцучун, Ӏарбо волчун массарна дуьрсина ду шуна яра. Ткъа цундела хӀораммо ойла е, цундела оцу и муьжгаш буй, и керист буй, царна вайга оцу Къуръанах кхетийта ца лаьа шуна вай. Вай Къуръанах кхеттачул тӀаьхьа вай Дела цхьаъ вийр вуй хууш. Цундела царна ца лаьа вай Къуръанах кхетийта. Цундела АллахӀ Дала бахьанаш дуьйцу-кх хӀунда дан деза шена Ӏибадат, хӀунда дан деза и доӀа шега, хӀунда дан деза АллахӀ Дала дуьйцу шуна тӀаьхьа тӀедогӀуш долу аят чохь. Цо боху: الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. АллахӀ цхьаъ ву шуна, дей-буьйсий шуна хӀоттийнарг. Дала и шен Ӏибадат дан хьакъ хилалуш долу, хьакъ хила йиш йолуш долу хӀуманаш ду, уьш хьехадо кхул тӀаьхьа тӀедогӀуш долу аят чохь. ХӀунда дан деза АллахӀана? И де а, буьйса а кхоьллинарг АллахӀ волу дела. И цхьаъ волу дела иза кхоьллинарг. ТӀаккха: إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Бакъволу а, хьовсалаш, кхузахь муха боху. Бакъволу а, ма чӀогӀа ниӀмат луш верг ву-кх АллахӀ Дала, бакъволу а, дика мел долу хӀума дахьаш верг АллахӀ ма вара, амма дукхах болу нах АллахӀе шукре бац боху. Цуьнгара доьхуш бац, Цуьнга боьрзуш бац, Цуьнга хьесталуш бац, Цунна Ӏибадат деш бац бохург ду иза. Хьакъ дерг цхьаъ бен вацара, амма цунна догӀуш долу Ӏибадат дӀадерзийна шукре бац нах боху АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа юха а тӀаккха а боху тӀаьхьа тӀедогӀуш долу аят чохь: ذلكم الله ربكم. И ву шуна и Дела хьакъ, и Ӏибадат дан хьакъ долуш волу Дела, иза ву шуна, юха а чӀагӀдо АллахӀ Дала тӀаьхьа тӀедогӀуш долу аяташкахь. خالق كل شيء, мел долу хӀума кхоьллинарг ву шуна иза. لا إله إلا هو ву шуна иза. Шена Ӏибадат дан хьакъ долуш и цхьаъ бен вац шуна боху АллахӀ Дала, юха а тӀечӀагӀдеш хьадогӀуш ду шуна и аяташ. Иштта дӀавоьдуш шуна со и деша а доьшуш. فأنى تؤفكون. ХӀун хилла шуна? ХӀунда дирзина шу дӀа? ХӀунда тоьхна аша букъ? Боху АллахӀ Дала: كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. Иштта бара шуна шул хьалха дӀабаханарш а, и билгал долушехь, и Ӏибадат дан хьакъ цхьаъ бен воцушехь, иштта букъ тухуш дӀабоьлхуш бара шуна шул хьалха хилларш, боху АллахӀ Дала. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء. Цул тӀаьхьа юха а тӀечӀагӀдо АллахӀ Дала шена Ӏибадат дан хьакъ ша бен ца хилар кхин хӀун бахьана ду? الله الذي جعل لكم الأرض قرارا. И латтанаш дуй, шу тӀехь лелаш долу, гӀар-гӀарт аьлла дӀагӀуьттина долу латта дуй, тӀе ког баккхалаш, оцу ког беккхачу бухахь саца а сецча латта, иза АллахӀ Дала хӀоттийна ду шуна боху. Цул тӀаьхьа боху, шуна стигал хӀоттийнарг АллахӀ ву шуна, латта хӀоттийнарг, стигал хӀоттийнарг АллахӀ ву шуна. وصوركم فأحسن صوركم. Шу хьиспанаш кхоьллинарг АллахӀ ву шуна, и хьиспанаш хаза а кхоьллина шуна боху АллахӀ Дала. Ша, ورزقكم من الطيبات. Шуна рицкъ латтош верг АллахӀ ву шуна. Ойла еш, хӀинца и АллахӀ ша цхьаъ вар дийца а дийцина, шега Ӏибадат дан, шега бен ма деха баха а баьхна вайга амра а дина, цул тӀаьхьа тӀедогӀуш долу аяташ муха ду хьовсийша? Оцу хӀумано тидам лаьцнера сан. И тӀаьхьа тӀедогӀуш долу мел долу аяташ АллахӀ Дала юха а, юха а дагадайтча вайна, юха а, юха а дагадайтча. И аяташ керастана а, бусулбана а дуьрсина ду шуна. Ма мотталаш, ерш мушрикашна, къурайшина дуьрсина ду. Ерш бусулбана а, керастана а къематде тӀедаллалц мегар долуш, лелар долуш аяташ ду шуна. Цундела АллахӀ Дала вайна: فتبارك الله رب العالمين. Баккъала а ма беркате, ма сийлахь беркате ву-кх вай Дела. Стел Ӏаламийн Да волуш волу вай Дела баккъала а ма беркате ву боху. ذلكم الله ربكم. Юха а тӀаккха тӀечӀагӀдо АллахӀ Дала. И ву шуна и шу хьакъ долуш. И Ӏибадат дан хьакъ долуш волу Дела иза бен вац шуна боху АллахӀ Дала юха а тӀаккха. Цул тӀаьхьа хӀун боху хаьий шуна? هو الحي لا إله إلا هو. И дийна верг ву шуна, цкъа а лийр волуш вац шуна. И аша доьхуш болу нах буй, цхьаберш белла бу бохург ду иза. И дийна верг ву АллахӀ Дала кху аяташ чохь хьехийна долу аяташ дуй, хьехийна долу сифаташ дуй, аша тидам бахьа, баккъала а чӀогӀа сифаташ ду шуна. هو الحي. И дийна верг ву шуна, цкъа а лийр вац шуна иза. Аша доьхуш берш буй, шу боьрзуш берш буй, уьш бала йиш йолуш болу нах бу. Массо а хенахь дийна боцуш берш бу. Элчанаш балехь уьш, авлияаш балехь уьш, мел чӀогӀа Дала дика дина нах балехь а, деха хьакъ цхьаъ АллахӀ бен вац. لا إله إلا هو, юха а чӀагӀдо АллахӀ Дала. Хаийла шуна. Хаийла шуна, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа Дела бен воций, لا إله إلا هو. فادعوه مخلصين. Гой шуна, хӀинца аяташ дӀа муха дирзи. Патар доллучу хенахьа, ادعوني أستجب لكم элира-кх АллахӀ Дала. Соьга доӀа дейша, ас жоп лур ду шуна. Соьга дехайша, цхьаьнггера ца доьхуш, ас жоп лур ду шуна, элира АллахӀ Дала. Кхузахь муха боху хьовсал, патар дӀадолучу хенахь: فادعوه مخلصين له الدين. فادعوه مخلصين له الدين. Цуьнга дехайша, боху АллахӀ Дала. Дехайша цуьнга, цуьнгара цхьаьнггера бен ца доьхуш. مخلصين, Делан дуьхьа, цӀенна, даггара, даггара дехайша Деле. Дела цхьаъ веш хилайша шаьш доьхучу хенахь, боху цо. مخلصين له الدين бохург, иза хӀун бохург ду, Къуръан чохь деача, مخلصين له الدين, оцу дин тӀехь цхьа ширк ца деш, цхьа Делаца накъост ца лоцуш, я цхьанна хӀуманна тӀехь Делаца накъост ца веш, иштта дехайша, боху, АллахӀе. Цул тӀаьхьа дӀа муха дерзадо хаьий шуна я аят? الحمد لله رب العالمين боху. Хаийла шуна, хастам АллахӀана цхьанне бу шуна. Ӏаламийн Да волуш волу АллахӀана хастам бу шуна цхьанне боху, АллахӀ Дала иштта дӀадерзадо и аят. Цул тӀаьхьа хӀун боху Делан элчане, дехьа долу къамел. Къамел дехьа а долий, цул тӀаьхьа боху: «قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي». Хьажалаш, ахь дӀаала ахь, хӀай элча. Ахь дӀаала ахь, хӀай элча, суна АллахӀ Дала магадина дац Ӏибадат дан, аш Ӏибадат дечарна. То есть аш доӀа аьлла хьахдина кхуза, «تدعون من دون الله». Аш АллахӀ воцчу кхечуьнгара доьхуш болу нах буй, я доьхуш долу жӀараш дуй, я доьхуш болу малайкаш дуй, я элчанаш буй, цаьргара деха шена ца магадина боху. Ахь дӀаала, суна ца магадина, АллахӀ воцчу кхечуьнгара деха ца магадина аьлла, дӀаала боху элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. ДӀаала, дӀаала, хӀай элча, суна магийна дац АллахӀ воцчу кхечуьнгара деха, кхузахь а, цунах аш тидам бахьа, «أن أعبد الذين تدعون من دون الله», аьлла шуна. «أن أعبد», суна АллахӀ Дала ца магадинера Ӏибадат дан, аш доьхуш болчаьргара аьлла. Аш доьхуш болчаьргара. Аш доьхуш болчарна Ӏибадат дан суна ца магадина аьлла дӀаала. Маца олуш ду и дӀа? Маца олуш ду? «لما جاءني البينات من ربي». Суна сайн Делера дин вахьдеанчул тӀаьхьа. Суна сайн Делера дин вахьдеанчул тӀаьхьа. Ӏилма хьакхаьччул тӀаьхьа, Ӏилма хьакхаьччул тӀаьхьа АллахӀ Дала, ахь дӀаалахь боху вай элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана АллахӀигара бен ма деха аьлла. ДӀаала, цхьана АллахӀигара бен ма деха, шайга Ӏилма дӀакхаьччул тӀаьхьа. «وأمرت أن أسلم لرب العالمين». ТӀаккха ахь дӀаала, хӀай элча, суна сийлахь волчу АллахӀ Дала тӀедиллина амар динера, АллахӀ цхьаъ вар. АллахӀ цхьаъ вар. АллахӀе дехар, АллахӀе дерзадар сайн мел долу Ӏибадат, цхьана АллахӀе дерзадар хьайна тӀедиллинера аьлла, дӀаала ахьа, боху, хӀай элча. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «هو الذي خلقكم من تراب». И дӀадоьду и аяташ. ХӀинца вай дийцира-кх, АллахӀ Дала шега доӀа де аьлла, ша воцчу кхечуьнгара ма деха аьлла, АллахӀ Дала дӀадолийна ду я аяташ. ДӀадолийначул тӀаьхьа АллахӀ Дала кхидӀа а воьду. ХӀунда дан деза шена доӀа, хӀунда дан деза АллахӀан Ӏибадат хьадуьйцуш дӀавоьду АллахӀ кхидӀа. «هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة». Иштта дӀавоьду иза. И ма ву. И ма ву шу кхоьллина верг. Латтанах кхоьллина цо дуьххьара кхуллучу хенахь. Цул тӀаьхьа тӀадамах кхоьллина шу боху АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа онда а довлу шу, цул тӀаьхьа къанло шу. Иза а дац шуна ойла ян хӀума боху АллахӀ Дала. Цхьаберш жима болчу хенахь лай дӀа а бовлу шу. Цхьаберш шайн Ӏожалле кхаччалц багӀа а беха шу боху. Шу жимма хьекъале хилча, ша шуна хьадуьйцуш ма ду яра боху АллахӀ Дала. «هو الذي يحيي ويميت». Шуна хоийла боху, и шена Ӏибадат дан хьакъ волуш волу АллахӀ, и ву шуна ден беш верг, вей дӀавоккхуш верг, и цхьаъ ву шуна. Цуьнгахь бен бац шуна и ницкъ. Ден вайий, велларг ден вайий, дийна верг дӀакхалха вайий, АллахӀигахь бен ницкъ бац шуна. «فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون». Цо ша цхьа сацам бинчул тӀаьхьа, муьлххачу хӀумане кун аьлчхьана хьахуьлуш ду иза боху. Кун бохург хила бохург ду. Хила ма аьллехь, муьлхха хӀума хьахуьлуш ду АллахӀана лууш долу. И АллахӀигахь бен бац и ницкъ бохург ду иза. И хила аьлча, хуьлуш болу ницкъ АллахӀигахь бен бац бохург ду иза. Иштта АллахӀ Дала хьадала до ерш. АллахӀ Дала иштта хьадала до я аяташ. И ша цхьаъ вар бахьана дуьйцуш, ша цхьаъ вар бахьана дуьйцуш, хӀунда ван веза дуьйцуш, цул тӀаьхьа окху тӀедогӀуш долу аяташкахьа АллахӀ Дала керстанашна хир долуш долу Ӏазап дуьйцу, цул тӀаьхьа боху цхьа кхо-диъ аят дӀадаьллачул тӀаьхьа. Хьовсалаш. И жоьжахатин охӀланна хир дерг мушрикаш буй, Дела цхьаъ веш, боцуш хила болу нах буй, цуьнца накъост веш хила болу нах буй, милла а иза хиллехь, цо ша бусулба ву бахахь, вац бахахь, башхалла яц. Делаца накъост веш хила болчу нахана хир дерг хьовсалаш. «ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون», эр ду боху къематдийнахь цаьрга. Шайга Ӏазап Ӏовшуш болуш. Цаьрга эр ду боху: «Мичахь бу аша орца доьхуш хила болу нах? Дела Ӏадда а витина, шу цаьрца аша ширк деш хила болу нах мичахь бу?» аьлла. «Мичахь бу аша доӀа деш хила болу нах? Мичахь бу аша орца доьхуш хила болу нах?» аьлла, цаьрга эр ду боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. АллахӀ Ӏадда а витина, цаьрга бирзина ма бара шу. АллахӀе доӀа Ӏадда а дитина, АллахӀе Ӏибадат Ӏадда а дитина, цаьрга бирзина ма бара шу, мичахь бу шун накъостий аьлла, эр ду боху къематдийнахь цаьрга. «قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا», эр ду боху цара. Делахь, байна-кх тхан уьш, эр ду цара. Байна тхан уьш. Карош бац тхуна уьш. Хьагуш долу суртехь хьама оха доьхуш хилларш хӀумма а хиллачух тера дац, эр ду боху цара. Оха доьхуш хилларш, оха накъостий луьйчуш хилларш хӀумма а хиллачух тера дац аьлла. «كذلك يضل الله الكافرين». Иштта АллахӀ Дала тиларч буьгу керист нах. Цундела АллахӀ Дала къематдийнахь хьа а бахкина цаьрга жоп доьхур долуш ду шаьш деш хилла долу ширканах. «ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض», дагадогӀий шуна, эр ду цаьрга, ер дара шуна аша дуьнен чохь леладинарг. Цхьанна хӀуманна пусар доцуш, цхьа а хӀума тергал ца деш, шайга Деле кхойкхучу хенахь жоп ца луш, шу лелар дарий? «ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها», эр ду цаьрга. Нан хӀинца чу гӀо шу, цкъа-цкъа чаккхе йоцуш жоьжахати хир ю шуна аьлла, эр ду цаьрга. Цундела Делан Элчане цул тӀаьхьа боху Дала: «فاصبر إن وعد الله حق», собаре хилалахь аьлла. Собаре хилалахь, баккъалла АллахӀ Дала вахьдорсина долу динна, АллахӀ Дала хир ду бохуш долу хӀума мел дерг бакъ ду хьуна. Собаре хилалахь, боху Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта АллахӀ Дала дӀадерзадо и сурат. И сурат АллахӀ Дала дӀадерзадо, и аша тидам бинехь, и шена доӀа дар дийца а дийцина, цул тӀаьхьа цунна бахьанаш дийцина, цул тӀаьхьа цаьрга эр дерг дийцина дӀадерзадо иза. «ولقد أرسلنا رسلا من قبلك», хьол хьалха элчанаш дӀабахийтинера, цхьаберш цхьаболчеран дийцар оха дийцар, цхьаболчеран ца дийцар боху сийлахьчу АллахӀ Дала. ТӀаккха цхьанна элчанна бакъо ма яцара боху, я цуьнга далур ма дацара цхьа а аят, АллахӀе пурбанца бен. То есть аят боху хӀун ду, иза цхьа муха цунах, цхьаьнгге ца далуш долу хӀума ду-кх, и цхьа ницкъ болуш, цхьа ницкъ безаш долу хӀума дуй, иза цуьнга далур ма дацара Делан пурбанца бен боху. Делан пурбанца бен боху. «الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون». Иштта АллахӀ Дала и шена Ӏибадат дан хьакъ долуш долу хӀуманашах, иштта и сурат дӀадаллалц хьан дуьйцу-кх. АллахӀ ма ву шуна, шуна акхарой кхоьллина, царах цхьаерг шуна муьтӀахь йина, цхьаерг аш яа а юуш, цхьаерг шу тӀе а ховш, шун и ниӀмат делларг АллахӀ ма ву шуна. ТӀаккха оцу хӀуманашца кху дуьнен тӀехь багӀа атта а ма хуьлу шуна, шайн кийрахь долуш долу, я шайн дагахь долуш долу хӀума кхочуш а ма дала шуьга боху сийлахьчу АллахӀ Дала. «ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون». Иштта АллахӀ Дала шен аяташ хьан ма гойту шуна, дага а ма догӀу шуна, дага а ма даийта шуна и аяташ. ТӀаккха и аяташна инкарло хӀунда йо техьа аша? Оцу аяташна инкарло хӀунда йо аша, боху АллахӀ Дала. ТӀаккха и АллахӀ Дала боху: «فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده». Оцу меттехьа, къематдийнахь, я оцу керист нахана, я АллахӀца накъост веш хила болчу нахана, АллахӀ воцчу кхечуьнга доьхуш хила болчу нахана, къематдийнахьа АллахӀе ницкъ дӀа ма гинехь, цара эр ду боху: «آمنا بالله وحده». Цхьаъ волуш волу АллахӀца иман диллина-кх оха аьлла. «وكفرنا بما كنا به مشركين». И оха керстанал деш хилла йолу хӀуманаш ярий, цаьрца тахана вай оха ширк дина долу хӀуманаш ярий, цуьнца тахана керстанал дина оха, эр ду боху цара. Тахана тхо кхетта, АллахӀца иман диллина оха, оцу жӀарашца, я оцу АллахӀ воцчу кхечунна Ӏибадат деш йолу хӀуманашца керстанал дина оха тахана, эр ду боху цара. Оцу меттехь АллахӀ Дала царна жоп луш боху: «فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا». Амма шен къематдийнахь шен ницкъ хьагинчул тӀаьхьа диллина долу имах цхьа а пайда бац хьуна, элира боху АллахӀ Дала. Оцу меттехь царна цо цхьа а пайда бийр бац. «سنة الله التي قد خلت في عباده». АллахӀ Дала дуьнен чохь хӀоттийна суннат ду и шен лайшна юкъахь. АллахӀ Дала хӀоттийна суннат ду иза. Цундела: «وخسر هنالك الكافرون». Цу дийнахьа эшамехь хир бу хьуна керист нах аьлла, и сурат дӀадерзадо АллахӀ Дала. Сурат ГӀафир дарий. Ойла елаш, и АллахӀ Дала доӀан тӀера, Ӏибадат тӀера хьадола а дина, доӀа Ӏибадат ду аьлла, доӀа Ӏибадат ду аьлла, АллахӀ воцчу кхечуьнга кхайкхар Ӏибадат ду аьлла, тӀаккха и Ӏибадат шена бен хьакъ дац аьлла билгал а дина, цул тӀаьхьа и хӀунда ду ша хьакъ билгал а дина, цул тӀаьхьа оцу нахана хир дерг дуьйцу-кх АллахӀ Дала кху сурат чохь дӀадерзочу хенахь. Цундела тидам баханера со оцу аяташна, АллахӀ Дала оццул чӀогӀа дийцина тавхьид, Дела цхьаъ вар. Дела цхьаъ вар, элча бакъ вар. АллахӀан бен Ӏибадат ца дар. И мел долу Ӏибадат АллахӀан дӀадерзадар. Вай дуьйцуш вон хӀума а ма дац. Вай нахе бохуш дерг хала хӀума а ма дац. И И мел долу Ӏибадат Аллахьан дӀадерза дайша боху вайга. ДуьӀа дар, орца дехар, Далла тӀе болх биллар, тӀаккха ницкъ дӀабалар, рицкъ дӀадалар, ша мел дерг а Аллахьан дӀалойша боху вай. Кхин хӀума а ца боху, цхьанна веллачунна а ца луш, я устазашна ца луш, я овлияашна ца луш, я элчанашна ца луш, я малайкашна ца луш, цхьанна дена ца луша, Аллахьан дӀалойша и мел долу сифаташ. Аллахьан дӀалойша, Аллахьан хьакъ Аллахьан дӀалойша боху вай. Кхин вай бохуш вон хӀума а дац. Иза Аллахь Дала Къуръан чу хьабохуш дерг ду иза. Цундела окху аятчун дан хӀума дац цу нехан. Делан мостагӀаша Аллахь воцчу кхечуьнгара кхайкхар суннат ду бохуш берш бац, истигӀазат дашший, орца доьхушший, гӀо доьхушший, тавассул ешший Аллахь воцчу кхечунна царний. И цара хӀун олу? Цара хӀун олу? Цара вайна аяташ даркдо олу цара. Аяташ даркдо Къуръан чуьра. А кхин хӀун яло еза хьуна? Ахь аят далича, хьан аятана дуьхьал дала ду хӀума дан ма дац. Кхузахь билггал Аллахь Дала шегара деха, кхечуьнгара ма деха, и бахьанаш дуьйцуш Аллахь Дала вахьдиллина Къуръан ду, амма хьо санна верг суннат ду бохуш лелаш ву, Аллахь воцчу кхечуьнгара кхайкхар суннат ду бохуш. Аллахь воцчу, ойла елаш, Аллахь воцчу кхечуьнгара дехар суннат ду бохуш лелаш бу уьш. Цундела Аллахь Дала и санна болчу нахана билгал деш, доссийна аяташ ду ерш. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Аллахь реза хуьлийла, баракаллаху фик. Аллахь реза массарна хуьлийла. Джазакаллаху хайран, Чечен. Так, со хӀинца чу хьалавоьду шуна, хьожуш. Со дика хезаш вуй техьа? Микрофон ю ас тӀетесна окху тӀе. Дика хезаш ву вац, ца вац суна YouTube чохь. Так. من أي بلد يا أخي؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يرفع قدرك. مشعل حجاج. نحن من الشيشان. من الشيشان الأبية. نحن كنا نلقي المحاضرة أو نلقي النصيحة باللغة الشيشانية، نفعلها كل جمعة، لكن لا أدري كيف وصلت إليكم هذا البث، يعني كيف وصل إليكم العرب، يعني. والله المستعان. بارك الله فيك أخي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ПӀераскан буьйсанна дийнахь, синош хьадогӀий. Так. Бухали недавно хаттар. Так, машалла, чо. Буьйцу Ӏарбой мотт. Баракаллаху фик, Чечен. Ӏарбой моттан буьйцур бара вай шима. Так, я ши хаттарш дац, иштта цхьана СМС-ки царна ца яздо яра. Иштта разброс хуьлу шуна цхьацца дешнаш юкъахь, га ца го шуна суна. Цхьаьна вуьйцу шуна суна. Недавно хаттар динера ас Сафвата, бо, мовлид ширк дуй аьлла. Мовлида ширк дуй аьлла. Со уверенно воцу дела ца хаьа элира ас, амма уггар кӀеззигниг а цунах и новшество хилар ду аьлла, и ширк хуьлийта еш. Массо а мовлид юкъахь ширк ду аьлла, дӀа ца хаддо вай, хӀунда аьлча цхьайолу мовлид ша, мовлид цхьа хастош, элча хастош, язйина байташ ма ю уьш, стихиш ю уьш. ТӀаккха ослунгахь стихиш ю уьш. Цу юкъахьа цхьацца дешнаш ду, цхьайолу мовлидаш юкъахьа дешнаш ду, и Аллахьан сифаташ элчанна дӀалуш, Аллахьан сифаташ элчанна дӀалуш. Ткъа иштта юкъахь долуш йолу мовлидаш, масалан, уггар хьалха царна шаьш хӀун юьйш а ца хаьа, я царна шаьш хӀун оьцу а ца хаьа, и йоьшучарна боху ас. ТӀаккха иза не факт, что хӀора мовлид юкъахьа ширк хир ду аьлла. Амма дуккха а хазам хеза уьш. Оцу мовлидаш юкъахь дуккха а хазам хеза уьш. ТӀаккха цхьа са хьадеана хьалагӀоттий гӀиллакх хӀиттош, Делан элча хьавеанчу санна хьалагӀуьттуш, цхьа хӀуманаш мархьаба, я мархьаба, джаддал Хьусен, мархьаба, бохуш, и хӀуманаш дуьйцу джаддал Хьусен, Делан элча ву цара вуьйцург. ТӀаккха юха, масалан, Делан элчанна, алейхиссалату вассалам, хьан пурбанций бен хьалаболуш бац, хьан пурбанций бен чу боьдуш бац, бохуш, цхьа хӀуманаш хуьлу цу юкъахь. Малх, масалан. ТӀаккха и хӀуманаш мегаш дац, уьш ширкаш ду уьш. И Делаца накъост вар ду иза, баракаллаху фик. Ӏарбу мотт ца бийцича, хӀун муфти ву? Делахь вай муфтина хаам ца хаьа Ӏарбу мотт. Ши переводчик ийца вуьйту кхунна цунна тӀаххале. Ассаламу Ӏалайкум. Мацуз мачин тӀе хи хьакха мегар ду бо балхахь мач дӀаяьккхина ламаз эцар ца хуьлу са боху. Дийнахь буьйсанна хьакха йиш ю-кх хьан, цкъа ахь ламаз эццехь тӀе мач тӀе, масхьа а дина, ахь цхьа Ӏуза ламаз эццехь, ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ахь цхьа Ӏуза ламаз эцций, дуьххьара масхьа а дина, масхьа олу цунах, масхьа а дина ахь ламаз эццехь, цул тӀаьхьа дей буьйсанна. Хьо мусафир вацахь, дей буьйсанна, ламаз дан йиш ю-кх хьан цуьнца. То есть диъ ламаз, кхин диъ ламаз дан йиш ю-кх. То есть пхи ламаз 24 часа лело йиш ю-кх хьан иза, и цхьа Ӏуза, ахьа масхьа дӀадолийначул тӀаьхьа мач тӀе, дӀа а ца йохуш. Валлаху аӀлам. Так, баракаллаху фик, Абу Лида, так, иза элира вайшимма, так, пӀераскан буьйсанна дийнахь синош хьадогӀий боху, каш тӀе вахар. Салахьуддинс. Синош хьадогӀу аьлла хӀума дац хьуна цу хьокъехь. Синош хьадогӀу ахь дуьйцахь, хьо кешнийн керта вахча деза долуша, синош хьадогӀий боху, Аллаху аӀлам, вайна хууш бух болуш цхьа а ма дац. Ткъа цундела, иза бидӀат ду. Ткъа пӀераскан дийнахь, обычно пӀераскан дийнахь лелий хаьа суна, кешнийн керта нах, зерате боьлхуш шаьш бохуш. Иштта ди билгал дина, иштта хӀума дац, зерате муьлххачу хенахь кешнашна шен гергара дӀакхелхина волчу стагана муьлххачу дийнахь а, зерат дан йиш йолуш ду, валлаху аӀлам. Стагана кхел еха мега боху. Кхел еха мега. Къел еха мега боху кху. Къел еха, Аллаху аӀлам, хӀун дан йоьхуш ю и къел, масалан. Нехан стагана къел ехар. Сардам боллар санна хӀума ду-кх иза. ДуьӀа дар ду-кх иза цунна дуьхьал. Цо хьайна цхьа зулам дина, я, масалан, цо хьан, масалан, цхьа ахчанна тӀекхевдина, я хьан сий тӀекхевдина, цхьа иштта хӀума хилча, Аллаху аӀлам. Ткъа цунна царна бекхам бар, дехар санна хуьлу иза, амма ша нахана дуьӀанаш дар, я неӀалт бахар, я кхел ехар, я къел ехар, дика дац-кх иза муха дийцча. Валлаху аӀлам. Аллаху акбар, баракаллаху фик. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Сайд Али, хӀун деш бу шу хӀорзига? Дела, дац хӀун деш, алхьамдулиллах, нохчо марша вогӀу. Могуш дуй, вай дой? Алхьамдулиллах, баракаллаху фик, сийлахь волчу Аллах Дала дика лелда. Дала дика вайтийла. Амин, ва алейкум. Хаттар дара сан, масала лаьцна, цхьа 500 тысяч раз хаттар дина, я рочу цхьа хаттар дара сан. Масала, цхьа масала дина, и чохь лелаш ву ю. И носкиш дӀаяьккхи, паьсаш дӀаяьккхи, цул тӀаьхьа йолу ламаз калдаьккхина ца деза? Ламаз калдаккхар дика хир ду, хьо масхьа эцна а волуш ахь дӀаяьхна носкиш. То есть масхьа дина йолу носкиш ахь дӀаяьхча, Ӏеламнаха хӀун олу, керах долу аьлла цхьа билгал хӀума дац цигара, то есть керара долу аьлла хӀума дац цигара билгал, но хӀинца ахь эцна йолу ламаз когаш биллина ма дац, по идее, масхьа дина ду-кх уьш. Цундела цара ахь носкиш дӀаяьхначул тӀаьхьа просто ши ког билар дика хир ду олу. Как бы кхочушдеш, ламаз эцар кхочушдеш ду, просто ши ког билар. А так, цо ламаз дохадай, ца дохадай аьлла, Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу, Аллаху аӀлам, цо дохадай аьлла цхьа билгал деана хӀума дац. Да, просто ши ког билча, не так. Да, хӀа, иза мелла а гӀоли дерг ду-кх, оцу разногласие юкъара аравала, ши ког билар гӀоли ду-кх, да. Аллаху аӀлам. Всё, кхетта, Алла реза хуьлда. Ва алейкум салам, баракаллаху фик, ахи. Hocam, selamun aleyküm, hayırlı cumalar. Size bir sorun olacak hocam, боху. Türkçe az, az biliyorum abi. Ve aleyküm selam. Валхьифиз бо, валхьифиз там ба без бо. Саданана хӀинца дӀадаьлла бо, царна дика болх бан лаьара суна. Ахь царна дика болх бийр бича, муха дийр ду хаьий, Салахьаддин, баракаллаху фик. Ахьа бича царна дика болх, ахь царна тӀера сагӀа далар ду, царна тӀера хьаж дар ду, царна тӀера Ӏумрат дар ду, царна тӀера марха кхабар ду. ТӀаккха, царна тӀера Къуръан вахьдиллар ду, царна тӀера муьлхха а, колодец яккхар, муьлхха а сагӀа дуй, лелаш долу сагӀа дуй, дӀахедар доцуш долу сагӀа даккхар ду, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, велла волчу стеган тептар дӀахедаш ду, цхьа доцуш, цхьа долу хӀуманаш доцург аьлла. Царна юкъахь цо хьахдина, тӀаьхьа висина цунна тӀаьхье юй, оцу тӀаьхьено цунна бина болу пайда, дуьӀа, сагӀа а дуй, иза хьахдина Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Ткъа шена тӀе а веана хеттинчаьрга иштта аьлла цо. Шен нана иштта хьаж даза дӀаяьллера, хьаж дан мегар дарий ша цунна тӀера аьлла, мегар ду аьлла цо. Цунна декхар хилча, нахана дӀадала дезаш ахча хилча, дӀалур дарий, лур дара, Аллахьан декхар кхин а чӀогӀа ду хьуна аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Цундела иза пайда бан йиш йолуш ву кху царна шортта. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум, ваша. Цицкий усикаш дӀадаха мега боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Мега, хӀун проблема цицкий усикаш дӀадаха? Цара галдаьлла дац. Хьаийзош Ӏазап ца дичхьана царна, хадам мегар ду. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хьехам беш ву бохуш, зударшца телефон чухула къамелаш дан мега боху массаж. Массаж буьйсанна, массо буьйсанна алгӀаш хир ву кхарна, массо буьйсанна 2 сахьт даьлча. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Дан дела цунна, хьовсалаш, валла, и хаттар сих-сиха оьхуш ду иза дац. И боьрша наха шаьш дагахь даӀват деш бу шаьш, зуда яло гӀерташ бу шаьш, я хьехам беш бу шаьш, дин даржош бу шаьш бохуш, зударшца вахахуьйтуш буьйсанна къамелаш деш, телефонаш, СМС-каш, перепискаш и так далее. Иза Дала хьарам дина болчу некъаца пайда бо ша бохуш хӀума леладан мегаш дац шуна. Дала хьарам бина болу некъ бу, и хьайн хӀусамнана чу а яккхий, и хьайн нана чу а яккхий, я оцун нана чу а яккхий, кхоъ, виъ, пхиъ, 10 саг волчохь бен а хьехам, хьо хьехам бан гӀерташ валахь, хьо пайда бан гӀерташ валахь, хьарам долчу агӀор ца лелош, хьаналчу агӀор леладе иза. А хьарам некъаца хьанал хӀума до бохуш, дика хӀума до бохуш, вай бакъо яц шуна, Делан дозанаш хедош хуьлу шуна вай. Муххале а хьо Делах кхераш ву бохуш волла, хьо саг валахь, хьо нехан сий тӀе кхуьйцуш ву. Хьо нехан йоӀца къамелаш до бохуш хьо лелаш хилча, Делан Элчано ма-аллара, цуьнгахь дерг хьан зудчуьнгахь догӀу аьлла цо. Шайна цхьа зуда гина, цхьа зуда гина зудчун бӀаьрг кхетча, цхьа хӀума хилахь, шайна цхьа хӀума дагадагӀахь, шуна дагадоийла, шуна хоийла, цуьнгахь дерг хьан зудчуьнгахь ду аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Цундела нехан зударшна хьехам бан бакъо яц вай. ВуьстагӀа вуьйлуш. Масалан, иштта цхьа общественный меттехь хьехам бар, цхьа канал чохь хьехам бар, цхьа пайда эцар зударш чу а болуш, масалан, шайн ник ерг, кхин ерг, контакт ерг къайла а йоккхуш, ма хуьлу шайн питана ца хуьлу агӀо а лелош вай ма дийцаре, хӀинццалц ма дийцаре. АллахӀ Дала хьан делла ма ду и ниӀмат, шорта ма делла ерш хьан. Шайн дагахь, шайн пайдана юкъа яьхна ю бохуш, Telegram ерг, Instagram ерг, хӀун динг ерг, YouTube ерг. Делан къинхетам царна Делан дин дерш ма ду вай Нохчийчохь. Аша ойла еш, Нохчийчохь иштта агӀонаш яцахь тахана, иштта паргӀато яцахьара, муха даьржар дара дин? Тахана маьждигаш церан керахь ду, Делан мостагӀашийн керахь ду, муьжгийн керахь ду, тӀаккха муфтият церан керахь ю, мутаӀелимашка болх бойтуш бац, даӀват дойтуш дац. И дацахьара тахана цхьа, и некъ бацахьара тахана, вай къоман атта хӀума дӀакхочур дацара, кхачалур а дацара, совет заманахь ма-хиллара. Совет заманахь муха дара дагадогӀу шуна вай дин, вай цӀахь хилла долу дин муха дара дагадогӀу шуна, царна хууш хилла болу барам дагабогӀу шуна. Ткъа Къуръан деша хууш, Къуръан дӀахьеха хууш волу саг дӀа а вуьгий, мясорубкех чекхвоккхуш, вага а веш, цӀе тосуш, махка а воккхуш. Лелла ма бу вай тахана. А тахана АллахӀ Дала вайн ниӀмат хьадилла, некъаш хьадиллина, тахана вай пусар дичхьана дуй. Цундела хьанал некъаш шорта ду, хьарам некъаш ма леладе. Хьарам некъа олу хьехам бан бохуш, шаьш а ма Ӏехаде, нехан сий тӀе ма кхийда. Шу нехан сий тӀе кхуьйцуш ду шуна. Тахана, масалан, цхьанне йиша хила езаш ю, ахьа къамелаш деш ерг. Я цхьанне нана хила езаш ю иза, я цхьанне йоӀ хила езаш ю иза, я цхьанне зуда хила езаш ю иза, муххале кхераме дерг. Ткъа цундела цунах лардала деза. И сий царна доьзна долу хӀума сиха чу догӀу шуна. Дуьнен чохь доллушехь чу догӀуш къиношах къа ду олу иза Ӏеламнаха. Дуьнен чохь доллушехь юхадоьрзучу къиношах къа ду иза олу. Цундела нехан сий тӀе кхийда мегар дац. Валлаху аӀлам. ممكن تقرأ القرآن. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ممكن أقرأ القرآن، لكن ماذا تريد؟ من أي بلد من فضلك بوخ؟ نحن من الشيشان. لا أدري كيف يصل هذا البث إليكم، يعني، إلى العرب، يعني. نحن فتحناها على قناتنا، لكن يبدو أنه يصل إليكم، يعني. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إلى سوريا. حمود، حمودي. ХӀара Ӏарбой шен муха кхочуш ца хаьа суна, YouTube чу Ӏарбой шен кхоччух тера ду-кх хӀара, походу. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Так, цхьа хьалаоьхуш, цхьа хӀуманаш кегош ма ву шуна со кхузахь, дуй? Так, истихара ламаз ша хӀун хоржуш ду ца хууш. Ца хууш хенахь деш ду, я харжам бинчул тӀаьхьа деш ду и? Харжам бинчул тӀаьхьа истихарат оьшуш дац. Истихарат харжам бан гӀертачу хенахь, ца харжалучу хенахь, шина хӀуманна юкъахь хуьлийла иза, я хӀума деша, я ма деша аьлла харжам хуьлийла иза. Масалан, цхьа хӀума эца ша, ма эца аьлла харжам хуьлийла иза, я шина хӀуманна юкъахь, масалан, шина йоӀана юкъахь, шина машенна юкъахь, шина мачана юкъахь, башхалла яц иза. Харжам бан ца лучу хенахь АллахӀе доьху ахь хьайна дика йолу агӀо ло аьлла. АллахӀца дагаволуш ма ву, истихара дагавалар ду. ТӀаккха элчан сахьабаша вайна ма хаара, жима долчунна тӀехь, доккха долчунна тӀехь, массо а хӀуманна тӀехь истихара деш хилла аьлла, деана ду. Цунаха истихарат ша хӀума цхьа уже сацам биний цо, сацам бинчул тӀаьхьа истихарат дац шуна. Валлаху аӀлам. Так, чечен. Со ца хууш аравелар, масахь эцар хӀун бохург ду элира ахь. Масхь, масахь, масхь хир ду-кх ахь дуьйцуш дерг, наверное. Масхьа иза обтирание ю-кх, носки тӀе куьг хьакхар ду-кх иза. То есть ког ца буьллуш, ког биларна меттана тӀехула куьг хьакхар ду-кх иза. Масхь. Сан хаттар ду, если ты находишься в Америке, можно взять кредит и не вернуть Банку Америки боху, ша вега жуьгти ма бай кхузахь, вай цхьа барт ма баций цаьрца, уьш уггар зуламе нах бу уьш боху. Делахь, иза чӀогӀа цхьа экам хаттар ду, иза цхьаболу Ӏеламнаха магадо иза, цхьацца бехкамаш буьхкуш дуй. Ну, ша аслунгахь мегаш ма дац и кредит эца. То есть ша контракт хьарам ма яй, то есть контракт мегаш яц. ТӀаккха ма цхьаболу Ӏеламнаха магадо иза, цхьацца бехкамаш хӀиттош дуй, иза государственный банк хилахь, иза Делан некъа дӀадахьийта деш далахь. Цу тӀехь бусулбачу нехан цӀий, масалан, баьхьалуш яцахь, то есть бусулба нах иштта бу аьлла, царна цхьа цӀе тухур йоцуш цхьа хӀума дацахь. Иштта цхьацца бехкамаш хӀиттош, цхьаболу Ӏеламнаха магадо иза деш хилча, иза Делан некъа тӀехь ду аьлла ниет дина, бусулбачу нахана дӀадахьийта ниет дина деш хилахь. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху, илал Джазаир. Так, чӀогӀа оьшура суна цхьа хаттарна жоп боху. Кхетта, Алла реза хуьлда, баракаллаху фик. Так, со хьал юха Ӏан веана шуна со. Со юха хьалаэхча путаться до аса, юха охьавоьду со юха. Ассаламу алейкум. Сан ваша, хаттар дара, со Европехь ву, нелегально Ӏаш ву, со Ӏаш волу юьртахь 200 километр генахь, с понедельника до субботы балхахь ву. Сан ламаз тӀеоьзда йиш юй, и мас де даллалц дан йиш ю? Делахь хьо 200 километр дӀа а оьхуш хьо болх беш валехьа, то есть шабашка санна хуьлу-кх хьан иза. Хьо цигахь дӀа а оьхуш валехьа, хьан ламаз тӀеоьзда дац дан йиш ю, хьо цигахь мусафир хуьлуш ву массо а мазхӀабехь. Единственное, цигахь долуш долу хилафло, разногласие хӀун ю, хьо с понедельника до субботы цигахь хилар. Хьо цигахь Ӏаш валехь боху вай, хьо дӀалелаш валехь вообще проблема яц. Хьо цигахь Ӏаш валехьа, то есть цигахь диъ дийнал сов волу, хьо диъ дийнал сов ваьлча дукхах болу Ӏеламнаха, хьо диъ дийнал сов ваьллехь, хьо юха маца вода а хаахь, хьо юха маца вода а хаахьа, иштта меттехьа мусафир ламаш дийр дац аьлла цара. Иштта меттехь мусафир ламаз дийр дац аьлла цара. Но иза юха тӀаккха разногласие ю цу юкъахь, Ӏеламнахана юкъахьа, иза имам Ахьмада делла фатва ду, Ибн Таймияс, Ибн Къаййимас, цара луш тахана современникаш луш долу фатва, иза диъ дийнал сов долахьа, и мусафир хир ву цигахь, Ӏе сецца вацахь, муххале а яра шабашка лелаш ма вуй, я балха лелаш ма вуй яра. Цундела, Аллаху аӀлам, иза мусафир лара йиш ю цунна ша. Ассаламу алейкум, йитан йолу зудчуьнца общаться дар муха ду боху, бераш ма дуй тхуна юкъахь бохуш. Амма общаться дан мегаш дац иза, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху, берашца хьо общаться деш валахь, хьайн нанех ло, хьайн йишех ло, зударшка ло, хьайн керла ялийна зудчуьнца дуккха некъаш ду иза, оцу зудчуьнга яз ца йича, цу зудчуьнга гол ца дийцича, хьайна иза езаш елахь, хьайна юха ялича хьо ваьлла, юха ялахь некъ балахь бисана. ТӀаккха амма цуьнца общаться дан мегаш дац, хьайн долахь йолчу хьан дан дезаш хилийра общаться. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. 100 раз астагфируллах тоьаш ду или обязательно ва атубу илейхи, астагфируллах ва атубу илейхи ала деза? Башхалла яц, астагфируллах алахь, астагфируллах ва атубу илейхи аьлча, иза полностью, как бы, истигфар, полноценный истигфар ду важа. Цунна ах дакъа ду-кх иза, астагфируллах аьлча кхочушхӀам хуьлу иза. Астагфируллах, ас мо цунна, астагфируллах, со дохко ваьлла, ва атубу илейхи, тоба до ас боху ду-кх. Дохко ваьлла, тоба до ас. Ши дош ду-кх ши, как мо синонимаш санна. Валлаху аӀлам. Кхузахь Ӏаш ву ша бахьана, да? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Так, Рабахь боху: السلام عليكم الشيخ، عندي سؤال، الجزائر وعلاه يا شيخ، كثر البغض والكره حتى المسلمين نفسي. السؤال مش مفهوم. السلام عليكم الشيخ، عندي سؤال، الجزائر، كأن الكتابة هذه مش مرتبة يعني. علاه. Так, брат, про музыку скажи, бо музыку нельзя слушать. Мегар дац. Мегар дац, эшар ладогӀа мегар дац. Бусулба сагана эшар ладогӀа мегаш дац. Иза шайтӀан хьехам бу, Делан Элчано ма-аллара. Иза шайтӀан хьехам бу, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь а хьехадина ду иза. ТӀаккха цхьаболу нах и шайтӀан хьехамаш хьа а лоций, Делан хьехам дӀа а тосий, Делан Къуръан дӀа а тосий, лелаш бу хьуна аьлла, АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахадина иза, цундела, иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, къематдийнан тӀекхачале, къематдийнан билгалонех билгало ю шуна шен уммат юкъахь цхьа нах хир бу шуна эшарш хьанал еш аьлла. Эшарший, къаьркъий, зинай хьанал деш аьлла-кх цо. И хьанал деш дош деана, хьанал деш долу хӀума хьарам хила дезаш ду, Ӏеламнаха ма-аллара. Цундела и зинайций, къаьркъанций хьаялийна ю Делан Элчано эшарш. Цундела цу тӀехь цхьа а хилпало яц. Валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум. Можно ли покупать кошек боху? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Цу юкъахь муха дича къовсам бу Ӏеламнахана юкъахь, цициг эца мегий, дорка мегий аьлла. Иза Сахьихь Муслим чохь деана ду, иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ца магадира аьлла, цициган мах а, жӀаьлин мах а ца магабира цо аьлла. Ца магабира цициган, жӀаьлин мах аьлла. ТӀаккха цу тӀехь Ӏеламнаха и цициг муьлха дерг дуй, цхьаболчара рис ю аьлла, иза, то есть акха цициг ду аьлла цхьаболчара. Дукхах болчара иза цициг ду олу, ткъа и цициг вовшаха совгӀат луш ду-кх иза. СовгӀат луш ду иза, луш ду иза, хьаоьцуш ду иза. Амма ахчанца дуркаш дац-кх иза, дика дац-кх иза ахчанца доркар. Ну, цхьаболчара магадо иза, иштта цхьаболчара и хьадис гӀийла ду олу, то есть именно и цициг хьахдина долу добавка гӀийла ю олу. Амма дукхах болчара ца магадо-кх иза, Аллаху аӀлам. Ламаз хан 11:30 ю тхан хӀинца, со балха лелаш ю, наб ца тоьарна меркӀаш ламаз дой, я дӀаюьжий пхьуьйра ламазан гӀотта со, цул тӀаьхьа тахӀаджуд ламаз до ас, и мегаш дуй, АллахӀ реза хуьлийла хьуна, дӀайижан гӀеттана хилча. Мегаш ду дера, цхьа а галдаьлла хӀума дац, масалан, буьйса йоцу йолуш хьо меркӀаш ламаз ма дина дӀа а йижина, юха, масалан, буьйса ах яьлча хьала гӀеттина, хьайн пхьуьйра ламаз йина, тахӀаджуд ламаз йина дӀаюьжа ду, гуттаре дика ду-кх иза. Иштта хилча, вообще гуттаре дика ду, хӀунда аьлча и ша пхьуьйра ламаз ханна ах буьйса яьллачу хенахь дар гӀоли ду аьлла ма дуй Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматана хала хир дацахьара, ша окху хенахь дийр дара аьлла Делан Элчано. Ткъа цундела и ша пхьуьйра ламаз тӀаьхьататтар гӀоли ю, аслунгахь. Пхьуьйра ламаз жамаӀатехь деш дацахь а, тӀаьхьататтар гӀоли ю. Вай тахана суьйрана меркӀаш ламазан 7 даьлча деш, Ӏуьйра ламаз, масалан, 5 даьлча деш хилча вай, буьйса 10 сахьт хуьлу-кх вай. Вот и 10 сахьта юккъехула доькъу вай, и 5 сахьт дӀа ма даьлла, масалан, меркӀаш ламаз 7 даьлча ду элира-кх вай, 5 сахьта 12 даьлча ду. 12 даьлча пхьуьйра ламаз дар суннат ду, дика ду иза. Уггаре дика хан ю иза. И ах буьйса яьллачу хенахь. И цхьаболчара ах буьйса яллале, дукхах болу Ӏеламнаха ах буьйса яллале дан деза аьлла иза, тӀех яллале ду и ах буьйса. Амма буьйса ах яьлча, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, еза ю бохуш йолу хан, иза оцу юкъахь ю-кх иза, масалан, примерно хӀинца ас йийцина йолу буьйса барам хилча, цхьа 10 даьлча дуьйна дахьа, 12 даллалц цу юкъахь ю-кх пхьуьйра ламаз уггар еза хан ю. Цундела иза пхьуьйра ламаз тӀаьхьататта йиш йолуш ду. ТӀаккха меркӀаш ламаз дина дӀа а вижина, шен хьала гӀеттина, буьйсанна пхьуьйра ламаз дина, юха тахӀаджуд ламаз дийр ду цо, валлаху аӀлам. Дукха ма дийци ас. Так, будут ли женщины этого мира лучше, чем гури, боху. Иза хьахдина ду, Ӏеламнаха хьахош ду иза, кху дуьнен чохь болуш болу зударий, кху дуьнен чохь болуш болу зударий, хӀунда аьлча уьш сийлахьчу АллахӀ Дала дуьнен чохь баьхна а боцуш, ша кхоьллина бу, ерш дуьнен чохь багӀа а баьхна, багӀа цхьаьна баркалла ду боху иза. Зударшна баркалла ду боху иза. Ялсамани чу кхача охӀла хилла йолу зуда юй, цунна баркалла ду боху иза. Къематдийнахь иза вукхарел хазо хир йолуш. ХӀунда аьлча уьш дуьнен чохь баьхна бац, цара хало лайна а яц. А ерш дуьнен чохь багӀа а баьхна, хало ла а лайна, иза хьакъ хилла, ялсамани чу баха хьакъ хилла дӀакхаьчна бу, цундела уьш царел а хазо хир бу боху. Валлаху аӀлам. Суна жоп лун чӀогӀа оьшура суна, и айса, и тахӀаджуд ламаз иштта дан меги я ца меги боху, хаа дезара суна чӀогӀа. Так, ас хьуна жоп делира, пема суна Ӏайтарахь, со гал ца ваьллехь. Та АллахӀ реза хуьлийла хьуна, юха-юха язон бехк ма билла, цхьа а галдаьлла ма дац, со Ӏовохуш ву шуна, йоьшуш Ӏовохуш ву шуна. Всё, АллахӀ реза хуьлийла, Мики. Если совершаю все сунны намазы после обязательной, когда я становлюсь мусафиром, я слышу, что не нужно их совершать, потому что награду будет за них тоже, как будто я их совершаю, если я дома совершал бы. Долуш ду иза, долуш ду суннат ламазаш, Делан Элчано деш хилларг бен ца доккху ахь сафарехь. ТӀаккха ахь цӀахь уьш деш хиллехь, уьш деш санна дӀаязор хир ю хьуна ял, дӀаязор ю хьуна ял. Масалан, цигахь сафарехь дуьсуш дерг муьлха дерш ду, витр ламазаш ду, Ӏуьйра ламаза хьалха суннат ламаз ду. Юха духьа ламаз ду суннатехь. сафарехь чӀагӀдина деана духьа ламаз ду, хӀунда аьлча ша духьа ламаз дара аслунгахь сафарехь хилла ду. Сафарехь деана ду духьа ламаз. А цунаха духьа ламаз ду вайн суннат, получается, цул тӀаьхьа Ӏуьйра ламаза хьалха ши ракаӀат суннат ламаз ду, витр ламаз ду, то есть тахӀажжуд хуьлу-кх иза. И муха олу цунах, сафарехь мутлакъ олу цунах, сунанул мутлакъа. И Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату, и мутлакъ суннаташ дуй уьш, мутлакъ боху, цӀе тухаза боху ду-кх. ЦӀе тухаза долу суннаташ уьш цо сафарехь деш хилла аьлла деана ша вехачехь. Эмкал тӀехь вехаш а волуш, ша воьдуш волуш, ша шен ламазаш деш дӀавоьдуш хилла аьлла. Иза а тахана дисина суннат ду вай, дайна суннат ду иза. И новкъахь вуй хьо машенан цхьаьна воьдуш ву хьо, масалан, за рулём воьдуш ву хьо, хьайн ламаз керахь хилча, хьо дӀавирзина волча, Аллаху акбар аьлла, хьайн даже цхьа куьг хьайна лаьа тӀедуьллуш, хьайна ца лаьа тӀе ца дуьллуш, хьайн руль хьалаьцна а волуш, айхьа ламаз ма-дарра ламаз до-кх, алхьамдулиллахӀ, доьшуш, цул тӀаьхьа Аллаху акбар, цул тӀаьхьа самиӀаллаху лиман хьамида, цул тӀаьхьа Аллаху акбар, сужуде воьдуш санна ойла а еш, цул тӀаьхьа хьалавеанчу санна ойла а еш, юха вахьа-ваханчу санна ойла а еш, иштта хьайн кхоччуш ламаз до ахь. Хьо за рулём вехаш а волуш, и суннат ду шуна. И суннат ду шуна, тахана дайна суннат ду шуна иза. Валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум. Ша бахьанехь шен цӀерачарна проблема хуьлуш хилча хӀун дан деза боху? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Сеора хьалха дуьйна цхьа хаза хаттарш деш хӀума яц вай, походу. Сеора Ӏатий, Ӏатий, хьашт доцург ца лелош. Хьалха хьо вара моьтту суна хӀиттинарг вара, хьайн баттахь сацийна, хьуна динарг. ЦӀе беш хьийзина хир бацара бахьанаг. Хьайн чохь вижа дӀа хӀунда ца вижа хьо дӀа а вахана? Ассаламу Ӏалайкум, сан хаттар ца го хьуна боху. Чечен. Ца хаьа суна, ца го хьуна цунна боху, юха язде. Ассаламу Ӏалайкум, закатан, ас жоп делла моьтту ма ву со чечен хаттаран. Закатах лаьцна цхьа хаттар дара сан боху. Шарахь луш долу закатан, закат дуьйцу ас. Хаттар мелла а деха хила мега сан баха. Нах Telegram чу хьадийца хьайн хаттар хьайн. Хьан хазийта? Ас Telegram чохь боцчу мелла а яздан йиш йолу, деха яздан йиш йолу лаьцна дуьйцур ду. Так, нохчийн кӀентан хьалатой вай. Так, боцчу еана, со йоьшуш вац, шун кӀентий къинтӀера довлаш. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Шафран царна кехат тӀе язйина рукъе лело мега. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Магадо хьуна иза, ахи. Магадо Ӏеламнаха. Иза иштта цхьа агӀо ю-кх иза, дарбан агӀо ю-кх иза. Мегон, Асландер язъе. Аусландер вуйрам. Кху чу яздан мега ас, мега хьуна бо истихара. Так, кхузахь мичахь дара со, кӀентий, со бан делаш. ТӀаьхьа иштта вужу, ас ца хаьттина хьоьга хӀумма боху. Сеорас. Ца хаьа суна, ник тера ма хьа цунах. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Истихарат ламаз деш долу доӀа. Истихарат ламаз деш долу доӀа муьлха ду эр дарий ахь, масалан, со переехать дан лууш ву, тӀаккха и ламаз деш и доӀа дан деза боху, и мичахь лаха деза ас? Иза хьо уггар атта хьуна карадийр дерг крепость мусульманина ю, цу чохь дона иза истихара аьлла язйича, цу чохь ша и муха ду, ша аслунгахьа истихара боху, дагавалар боху ду. اللهم إن كان هذا الخير خيرا لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاقدره لي ويسره لي ووفقني فيه аьлла. Ду-кх иза. Я АллахӀ, ас дан гӀерташ долу хӀума суна гӀоле делахь, сан динана а, сан эхартана а, сан вахарна а, сан верзарна а гӀоле делахь, я АллахӀ, аьтту бе ахь сан, гӀо а де ахь суна цу тӀехь. Я АллахӀ, и хӀума суна вон делахь, сан дуьненна а, сан эхартана а, сан вахарна а, сан верзарна а, со цунах гена ваккха, иза соьх гена даккха, цул гӀолехь дерг суна ло ахь аьлла. ДоӀа ду иза. Иза доӀа ду. ТӀаккха цу юкъа хьахдан йиш йолуш ду и хӀума дуй, хьайн дан ният хила долу хӀума. То есть ши ракаӀат суннат ламаз дой, Аллаху акбар, ши ракаӀат суннат ламаз дой, охьахой и доӀа доккху ахь, АллахӀе дагаволуш. ТӀаккха иштта иза крепость мусульманин чохь кара а дийр ду хьуна. ТӀаккха переехать дан гӀерташ ву со, тӀаккха дай ма дай аьлла истихара дан йиш юй, аьлча дан йиш ю хьуна. Дар дика а хир ду хьуна, Аллаху аӀлам. Так, если тебе нужен ответ на русском, ты только скажи. У нас сегодня эфир на чеченском, поэтому я в основе своей отвечаю на чеченском языке сегодня. Тамам? Аваби ламазах лаьцна. Дела, аваби ламазах лаьцна бух болуш деана хӀума дац хьуна. Ахи, аваби ламаз цхьаболчара духьа ламаз ду аьлла, цунах а олу цхьаболу Ӏелимнаха, и духьа ламаз сецца ду вайн ма хаъара 8 ракаӀат. Амма кхидолуш долу и аваби ду бохуш долу цхьаболчара мергаш ламаз динчул тӀаьхьа пхьуьйра ламаз хан тӀе кхаччалц ду аьлла иза. Иза цхьа бух болуш сецца хӀума дац хьуна цигахь. И Делан Элчан сахьабаша суннаташ деш хилла аьлла деана, мергаш ламаз динчул тӀаьхьа пхьуьйра ламаз хан тӀе кхаччалц дахха а деш, то есть цӀа а ца боьлхуш, шайн и цхьа суннат деш, и хан йойуш хилла цара аьлла. То есть цхьа сахьт дуй цу юкъа долуш долу. Цхьаболчара цунах аваби ламаз аьлла. То есть и ши хӀума ду деана духьа ламазах иза алари, мергаш ламаз динчул тӀаьхьа ши ракаӀат суннат ламазах иза алари. Амма кхин цхьа отдельно цхьа авваби ламаз ду бохург, Аллаху аӀлам, боху болуш хӀума дац хьуна. Абу Халица хаттар дар, чечен, иштта ду масала, зудчо аппарат цани чур хьаеккхан, воцу, шур хьаеккхан, бац, шур хьаеккхан, шишан чу йоьттан, малинехь молочный йиш, ваша хуьли. Баракаллаху фик, или же обязательно даккхина хила дезаш, обязательно даккхина хила дезаш дац, ахи. Даккхина хила дезаш дац, цо шун шур малинехьа, цо шун шур малинехьа, и бера, дуккха болу Ӏилманчаша ма-аллара, 2 шо кхаччалц далехьа, цо иза вуззалц яла а еза цунна, то есть и бер дуззалц яла а еза цо иза. ТӀаккха цхьазза, шозза, кхузза, иза разногласие ю Ӏилманчашна юкъахь, амма цо иза дузо дезаш ду. ТӀаккха и цо шен накхана тӀера дуздича, шишана тӀера дуздича, иза кхочуш хуьлуш ду, валлаху аӀлам. Аллах реза санна хила, Салахьаддин. Так, сан хаттар иштта ду. Сан хаттар иштта ду. Если ты находишься в Америке, можно сделать кредит. Иза элира вай. Ассаламу алейкум, мистер. Иза элира вай, иза элира вай. Майкл Джексон, и жоппанаш делира вай. Так, ассаламу алейкум. Иншаллах, Фатиха деш хьалагӀоттуш вахь хи. ТӀаккха хьалагӀаттар и вахь ца хууш сужуде. Муха ламазехь шолгӀа Фатиха деш хьалагӀоттуш вахь хи. ХьалагӀоттуш вахь хи, тӀаккха хьалагӀаттар. И вахь ца хууш сужданера. Сужудера нис хьалагӀаттар гӀоле дерг муьлха ду, шина кепара деана ду и шиъ. ГӀазкхи маттахь яьжа мел гӀоле кхетар вара те. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Аллах реза массарна хила, чечен. Так, иза вай шимма элира. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ламаз керахь доцуш азкарш деша мегар ду хьуна, суьйранна, Ӏуьйранна доьшуш долу мегаш ду, азкарш деша Дела хьахо мегаш ду, ламаз керахь далехь дацахь. Баракаллаху фик. Ассаламу алейкум, астагфируллах ва атубу илей, алар иза элира вай, харжам бина хӀуманна чохь. Харжам бина хӀуманна чохь дика доьхуш истихарат деш ца хуьлу, ца хуьлу бо, ца хуьлу хьуна. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Харжам бина долу хӀуманна тӀехь дика дехар иза доьӀа ду. Харжам бинчул тӀаьхьа истихарат ца хуьлу. Истихарат дагавалар ду вай ма-аллара. И харжам бинчул тӀаьхьа истихарат доцуш ду. Дика деха меги оцу хӀуманна, я АллахӀ, хьоьца дага а ваьлла, ас дин, масалан, бина болу харжамах суна беркат ло ала меги, ала меги. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум, сан ваша таг Абу Зайд мичахь ву? Абу Зайд пока зӀенехь вац хьуна, баракаллаху фик, торговать. Торговаться сунна бу. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Торговаться дар суннат ду, деана ду Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам. Рахималлаху мраан самхьан иза баӀа ваштара, аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Дала къинхетам бойла, Делан Элчано доӀа дина-кх цу сагана. Самхьан, атта волуш волу, аьлла-кх цо. Оьцуш, юркуш, атта волуш волу. То есть мах буьйцуш, охьа волуш, уступать деш болу ду-кх иза. То есть эцар-йоьркар цхьа волу саг хуьлу-кх, эцар-йоьркар тӀехь хала хуьлу-кх цхьа волу саг. И атта верг вуй, цунна Делан Элчано доӀа дина-кх, алейхиссалату вассалам. Время магриба в 19 часов, а время фаджра в 3 часа. Получается у тебя 7, 5, так, 5, 8 часов ночи получается. 8 часов ночь и разделяем на 2, получается 4 часа. 19 плюс 4 получается в 23 часа хьан ах буьйса дӀаяьлла хуьлу-кх. 23 часа даьлча хьалагӀаьттина пхьуьйра ламаз дан деза-кх по-любому. Валлаху аӀлам. То есть до 23 сделать, с 10 до 11 цу юкъахь хьан ламаз дар суннат ду хьуна, фарз ламаз дар, пхьуьйра ламаз. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи, Ингуш 06. Ламазехь шолгӀа Фатихьа деза элира вай. Так, брату про истихара. Так, просьба, совет, Аллах, тамам. Так, ас цхьаммо истихара тӀехь чу хьа а дайтина шуна, окхуза YouTube чу яздина гори, Telegram чу хьа язъяхь, ас хьуна переслать йийр ду. Абу Къудам цхьаннах хеш мо, Абу Къудам пока зӀенехь вац, могуш-маьрша а ву, алхьамдулиллах, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух, мархаба, амин. Говоришь, что же не сунна торговаться, я нигде такого хадиса не пришёл. Ну, конкретно определённый торговаться дар суннат ду аьлла хьадис ду вай ца боху. Ша иза сецца ду-кх иза, его не стоит тогда слушать. Слушать стоит, проблем нету в этом. Это не означает, что из-за одного слова слушать не стоит. Зикр дан дезаш дуй, сийна цӀе ялахь боху. Зикр дан дезаш ду боху. Ассаламу алейкум. Истихара доӀа нохчийн маттахь дан мегаш дуй? Мегаш ду хьуна, ахи. Ас хӀинца хьуна дийшира-кх иза нохчийн маттахь. Иштта дан йиш йолуш ду хьуна иза. Так, Ингуш, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Так, ахи достоинство, так, мичахь вара тӀехь со? Зикр дийш ю аьлла хетий хьуна боху. И хӀун боху тӀехь ду Хьамзат, Муслим Хьамзаев. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Зикр Дела хьахор ду, зикр дан мегаш ду, дан дезаш ду, дан ца дича йиш йоцуш ду. Делан Элчан суннатехь деана а ду, Ӏуьйранна-суьйранна делкъан ламазаш динчул тӀаьхьа, хьалагӀоттуш, дӀавуьйш, чу волуш, ара волуш, маьждиге воьдуш, хьан вогӀуш, новкъа волуш, массо а тайпа зикраш деана ду, алхьамдулиллахӀ. Амма ахь дуьйцуш долу, го туш, цӀахь дуьйцуш долу, цӀахь деш долу зикраш ахь дуьйцахь, иза схьа боху болуш хӀума дац, я деана дац, я цхьанна хьехадина дац, я Делан Элчано, я цуьнан сахьабаша, я табиӀинша, я табиӀи табиӀинша цхьанна меттехь деана дац, хьалхара 400 шар чохь дина дац, цул тӀаьхьа бен юкъа даьлла дац. Цундела цунна цхьа а бух бац. Бух боцуш долу хӀума вай леладан бакъо яц. Валлаху аӀлам. Ахи, достоинство этих сунна намазов после каждого обязательного хьахден боху. Какая награда? Я слышал, что это будет дополнительно, то обязательно молитва судный день. ХӀоранна ши цхьацца хьадис деана, Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, Ӏуьйра ламазах лаьцна деана, Ӏуьйра ламазан хьалха ши ракаӀат суннат ламаз, кху дуьненна, кху дуьнен тӀехь долуш долу мел долу хӀуманал гӀолехь ду аьлла деана Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха и «تتجافى جنوبهم عن المضاجع» аьлла Дала Къуръан чохь деана долу аят хьокъехь, и церан букъанаш хьалаайбина бу матта тӀера аьлла долу. То есть ламазехь лаьтташ дӀа ца буьйшуш бохуш долу аята, иза цхьаболу Ӏеламнаха мегаш ламаз тӀехь деана долу суннат ламаз ду аьлла. ТӀаккха цу хьадисехь иштта цхьацца хьадис ду деана, тӀаккха ша и къематдийнахьа уггар дуьххьара хьесап дийр долу, адаман хьесап дийр долу хӀума Ӏибадата иза ламаз ду аьлла Делан Элчано. И ламаз дика хилахь, кхидӀа Ӏамал дика ю цунна, ламаз вон хилахь, кхидӀа дика галдийр ду цунна аьлла. ТӀаккха цу юкъахь цунна фарзанаш тоьаш дуй хьовса шиъ ду боху АллахӀ Дала, цунна фарзанаш тоьаш ца хилахь, цунна метта суннат чугӀоттор ду боху. Суннат дуй хьовса цунна аьлла. Цу фарз галдаьлла йолу метте, я суннат дуй хьовса шиъ ду боху. То есть хьан фарз кхочуш ца хилли, я ламаз керахь доцуш дина хилли, я дицделла дисина хилли, меттиг шуй фарзан тӀехь. Уьш ша суннаташ царна кхочушйийр ю аьлла, хьахдина ду хьадисехь Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Так, Аусландер боху, закат луш цхьа бусулба ваша вара сан боху. ХӀора шарахь мутаӀелим ву иза, цо соьгара декхар даьккхинера боху. Цо соьгара даьккхина долу декхар, цу декхар тӀера чулара мегий ас и закат боху. Хьажалахь, баркаллаху фик, со хьан хаттар кхийта, Аусландер. Иза ша закат дуй, иза чулара йиш йолуш дац хьуна, декхаран меттан чулара йиш йолуш дац закат. Заката дӀадала дезаш ду. Закат дӀадала дезаш ду. Хьуна цхьа сага декхар хьадала дезаш а волуша, хьо закат дала дезаш а волуша, ахь цуьнга олу-кх, аса хьуна, хьо со хьадала дезаш долу декхар дитина хьуна, со закат дала дезаш вара, закат дӀа чу а лерина дуьту вайшимма иза аьлла, иштта дан мегаш дац, хӀунда аьлча Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, аьлла: «تؤخذ من فقرائهم وترد، تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم», аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. И закат бехачаьргара хьаоьцуча мискачарна дӀалуш ду аьлла. И дӀадалар Ӏеламнаха иза ваджиб ду аьлла. То есть иза цунна бехкам бу закате. ДӀадала дезаш ду иза. Цундела чулара йиш йолуш дац, дӀадала дезаш ду. ТӀаккха ахь хӀун до, хӀинца хьуна декхар долуш саг вуй, цунна дӀа а лой ахча, оцу мутаӀелимин ахча дӀа а лой, хьан декхар дуй, закат догӀу, догӀу, дӀало ахь цунна, дӀаделча цул тӀаьхьа хьуна лаьа юха хьаюхалур ду-кх, шена лаьа юха хьаюхалур ду-кх цо хьуна иза. Я, масалан, хьоьлла а чӀогӀа шен декхархо валахь, цунна дӀалур ду цо иза. Цуьнгара иза нуьцкъара хьайна хьало багӀа йиш яц хьан. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Истихара доӀа нохчийн маттахь иза элира вай сон. Да, зикр дан йиш юй аьлла хетий хьуна боху, Делах хьай ма тов, ирахам кхийсало хьуна ба. Так, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Салам-маршалла ду Хорватера боху, Делера салам-маршалла хуьлда. Али Францис боху, ассаламу алейкум. Ӏуьйра ламаз, масалан, диъ даьлча ду, но ворхӀ даьлча самавалар хилла-кх, тӀаккха ламаз дан мегий? Шурукъ хан тӀехъяьлла цунах лаций дийцахьа, Алла реза хуьлда. Ламаз дан мегаде, ламаз дан деза-кх ахь самаваьллахь. Хьо самаваьллахь ламаз дан дезаш ву хьо. ТӀаккха, масалан, хьо малх хьалабаьллехь, ца баьллехь башхалла яц, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, вай умматан гечдина долу хӀуманчех ду иза аьлла, и, масалан, вижен висина я вицвелла долу ламаз дуй, я вижен висина долу ламаз Дала гечдинчарах ду иза. ТӀаккха цунна декхар муха ду аьлла цо. Цунна декхар иза шена дага ма деанехь, я ша самаваьллехь дар ду шуна аьлла Делан Элчано. Цунна кхин цхьа гӀуда дац шуна иза аьлла. Цундела Хьо самма ваьлла хьайн ламаз ду-кх. Амма и специально проспать дан йиш яц, специально проспать дича иза динах вухо кхерам болуш хӀума ду. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ма дуй, ладуш. Алхьамдулиллах, ахи Адам, баракаллаху фик, марша вогӀийла. Можно ли поминать Аллаха на спине или же на животе, кроме как на боку, кратко говоря? Можно. Можно поминать Всевышнего Аллаха в любом положении. Лёжа, стоя, сидя и это упоминается в Коране, и также Айша говорит про пророка, алейхиссалату вассалам, что он поминал Всевышнего Аллаха в любом положении, лёжа, сидя, стоя, на ходу и всегда. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух, Бага. ТӀаккха доькъуш дан деза и тӀаккха ваша. Доькъуш дан ца деза, иза хьал ма гӀеттинехь ламаз ду-кх, доькъуш ца хуьлу иза. Иза хьайн самма ваьлла дичхьана волуш ву-кх иза, валлаху аӀлам. Это чеченский или ингушский бой, извините, я не различаю на слух, боху. Samsung, мы сегодня на чеченском говорим, да. Сегодня у нас стрим на чеченском языке, рубрика «Вопрос-ответ» на чеченском языке. Если у тебя вопрос будет, могу ответить на русском тоже. Алла реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Жайнеш дохуш болчарна я болчаьрга хӀун эр дара боху, ахь и мегаш дац, ширкан юкъа дохуш ду, или лела мегаш дац, ахь цо цхьаъ дийр ду цунна тӀе. Цунна тӀе дог-ойла тевжина доьхуш, я даьхка ма ду, и мегаш дан ма дац, вай цхьаьна вала Алла тӀе Ӏилийна доьхуш хила дезаш ма ду вай аьлча, ца духу, и кхерам дикариг ду олу, хӀу, кхерамниг дац, дикариг ду олу, и муха а далехь а цаьрга карзах дохуш дерг кхам ду, мир джиннов. Не используя этот мир, у них не получается действие, боху. Ну, иза вай дийцам дийцина, иза вай тавхьид жайни юкъахь а, вай нохчийн маттахь беш хила болу хьехамашна юкъахь а, жайна доьшуш а, вуьшта хьехамаш юкъахь хьехадира вай жайна даккхар цунна хьукма. Дийцинам ду вай иза, баракаллаху фик. Спасибо за ответ, Samsung. Салам алейкум. Ваша, хьалха 17, 18, 19 шо долуш ламаз тӀехь чӀогӀа ледарло йора сан. Ас тоба дахьа, Аллах гечдийр дуй суна? Цхьа шеко яц, ва алейкум ассалам ва баракатух. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا, боху сийлахьчу Аллах Дала Къуръан чохь. Ахь дӀаалахь сан лайшига, шай догӀмашна зулам деш хила болу, шен лайшига дӀаала ахьа, сан къинхетамах дог ма дилла алий дӀаала. Сан къинхетамах дог ма дилла, баккъалла Аллах мел долу къиношна гечдеш ву хьуна аьлла. Цундела Аллаха ахь ширк деш, ахь Делаца накъост вича а цо хьуна гечдеш хилча, ахь тоба динчул тӀаьхьа, ахь ламаз йитан мо дийр дац цо хьуна геш. Валлаху аӀлам. И ламаз тӀехь ледарло яра. Ассаламу алейкум, ва алейкум салам. Здравствуйте. Вас можно послушать? Можно послушать, Алена. Только мы сегодня на чеченском говорим. Не знаю, ты поймёшь или нет. Ваша, тӀехь яздина Делан цӀе йолуша йолу хӀумах лаца яла, масала, могӀара тӀехь яздина Делан цӀе йолуш боху. Делахь могӀара тӀехь яздина Делан цӀе йолуша, иза и могӀара Делан элчан хила ду, алейхиссалату вассалам, цхьа бахьана долуш лелош хила ду, и цунна могӀара печать санна лелош хила ду цунна. Вуьшта дика-м дац, иза муха дича а, Делан цӀе ларван йиш ю, тӀаккха хьо ара воцучу хенахь арехьа а йиш йолуш яц, тӀаккха сийсаз ян йиш йолуш яц, цундела муха дича ларван езар ю-кх иза, валлаху аӀлам. Вуьшта лело йиш юй аьлча, лело йиш елехь а, чӀогӀа муха дича экам ду-кх иза, ларвала веза цу хӀуманах, валлаху аӀлам. Со окху Европехь кхечу махкахь дӀаваха дууш ву сайн доьзал, дӀаваха лууш ву аьлла гӀерташ ву-кх сайн доьзал бахьанехь. Амма гондахьа болчара олу хьо хӀун дан воллу кхузахь, деша меттиг бу олу, деша меттиг бу, луш ахча а ду, берийн будущее духу воллу хьо олу шега бо, тӀаккха цаьрга ладугӀий, юха волу-кх со баха. Делахь, ахи, цара хьоьга дуьйцуш дерг а гой хьуна, юха тӀаккха берийн деша меттиг ю, хьалуш ахча а ду. Ахь цу берах хӀун до? Кхана, масалан, хьуна полици кхайкхина, цо хьо ара воккхуьйтур хилча, масалан, боху ас, хьуна хӀун докъана оьшуш ду хьуна и бер? Цо Ӏамийна Ӏилмах ахь хӀун пайда оьцур бу? Я кхана, масалан, зудчо кхин шен доттагӀа чу а валийна, масалан, хьо яра шен хӀунех дерг оьшуш вац аьлла, ара веккхича, цунах хӀун тӀаьхьо хир ю хьуна цул тӀаьхьа? ХӀун тӀаьхьало ю иза? Я хӀун пайда бу ахьа хьан берашна хир берг цунах, масалан? Иза кхерам ма бай, муха дича, бусулба сага ахчанах сагатдан дезаш вац. Бусулба саг шен динан сагатдан дезаш ву уггар хьалха. ТӀаккха уггар вай бусулба керистан юкъахь Ӏийр, ца Ӏийр вай дукха дийцина иза, вай дуьйцуш ца хилча а боху вай. И ца дийцича а, масалан, керист саган юкъахь бусулба саг Ӏен мегаш ца хилар вай ца дийцича а боху вай. Цу юкъахьа хьайн тӀаьхье ма ю хьалакхиош. Хьо царна оьшуш вац хьуна. Я хьоьца уьш бала болуш бац хьуна. Хьо дӀавигар, хьо тӀелацар, я хьоьца абсолютно цхьа а чот йолуш бац хьуна. Тахана 95-й годера дуьйна дӀа арабевлла болу нохчашка хьажа, церан берашка а хьажа. 30 шо дӀадаьлла нис. 30 шо дӀадаьлла церан берашка хьажа. Уьш мел нохчий бу, цара мел пайда бина, царна мел зе хилла. ТӀаккха тахана нохчий зударий хӀун лелош бу, тахана цигара санна и лазаме хаттарш я Нохчийчуьра, я Америкера, я тӀурненера цхьанна метте ца оьху тхуна, масалан, цигара санна лазаме хаттарш. Валлахи, биллахи, ца хой. Цхьа а хӀума ала гӀерш вац шуна, я Ӏоттар я гӀерш вац шуна. Цхьаболчарна хетам хета, Европа хьахийча шайна цхьа Ӏоттар еш ву. Кхераме ду шуна и хьал. Кхераме ду шуна. Обязательно хьайна тӀе Ӏотталлал собар дан дезаш вац хьуна хьо. Масалан, хьан бер чуьра дан даллалц. Я, масалан, хийла, бакъдерг аьлча, мо суна хеташ хила мега иза цхьа, хьуна хьо цхьа хьайн чохь хьайн чиста балха а лелаш, хьан вогӀуш, дӀа вогӀуш, хьуна ца гуш хила мега иза. Суна и хӀора дийнахь уьш тӀеӀитталуш болу дела, уьш дийнахь буьйсанна хьан яздеш болу дела, хеташ хила мега иза, иштта чӀогӀа кхераме. ХӀунда аьлча доьзалш чохь дегахь хьан ма оьхий тхуна. Дезахь, ца дезахь, тхуна хаза дезаш ду-кх уьш, тхуна хезаш ду-кх уьш. Къайленаш юьйцу тхоьга, зударша юьйцу, боьрша наха а юьйцу, масалан. ТӀаккха нехан доьзалш чохь дерг хаьа тхуна. ТӀаккха цунаха бакъвала и цара бина болу вайна, тӀехь бина болу болх буй, валлахи, цӀахь и муьжгаш хьийзош бу вай, цара махках бохуш, арабевлла ма буй вай нохчий, масалан, цу метте, цу махкашка. Оцу махкаша тӀе Ӏаткъам беш, вай цӀий дезаш, вай доьналла дезаш, вай куц-сипат дезаш, цара и вай и адам шайх дӀаэйта, цигахь сацита, цигахь шайна баха а бита, хьоьца бала болуш бац, хьан бераш деза царна. Кхетий хьо? И хьан бераш цара ишколехь дийнахь, буьйсанна дийнахь 8 сахьтехь деша а доьшуш, хьалакхиадо. Хьо царнахь волавелла лелаш хуьлу хьайн болх рицкъ даккха гӀерташ. ЦӀа вахана цӀено дан гӀерташ, цӀахь бух кечбан гӀерташ. И хьан бер дийнахь, буьйсанна цара программировать деш хуьлу. Программировать динчул тӀаьхьа хьалакхиийна даьллачул тӀаьхьа, Делан къинхетам бинарг боцург боху шуна. Цхьа шеко яц, хаза доьналла долуш, дин долуш бераш ду цигахь хьалакхиийна. ТӀаккха иза денен бахьана ду иза. Дай-нанас дина долу бахьана ду иза. ЦӀена нохчийн мотт буьйцуш бераш ду цигахь хьалакхиийна. Цхьа шеко йоцуш. Нохчийчохь болчарел гӀолехь мотт буьйцуш берш бевза вайна. Амма дукхах долу хьал ду-кх вай дуьйцуш дерг, вайна гуш дерг дуй. Цхьа-цхьа лазаме хӀуманаш дукха ду-кх цигахь. И лазаме цхьа-цхьа чӀогӀа ирча, цхьа-цхьа нохчашна юкъахь дуьйцуш я хезна, я цкъа лелла аьлла доцуш долу хӀуманаш ду-кх. Тахана цӀийнда зудчо телефон тоьхна, окху бале ваьлла суна яра аьлла араваккхар, мичахь дуьйцуш хезна вай дайша, дог иккхина лийр бара суна хьайта, и хӀума нохчашна юкъахь хир ду аьлча мацахь дуй. Тахана вайна юкъахь лелаш ду-кх иза. Тахана бер ара а долий, масалан, йоӀ, кӀант цхьаьний, йиша-ваша ара а даьлла, дедда хаьа-кх суна, шайн фраерш цхьаьна, бойфрендаш цхьаьний, масалан. Цига, масалан, Франция, там, не знаю, Германия. ТӀаккха чуьра 17-18 шо ма кхаьчча, суна Ӏе ца лаьа кху чохь, короче, мне тут не нравится, некомфортно мне, короче. Олий дӀа ара а бовлий, дӀабоьлху, масалан. АллахӀ лардойла вай сийсазлонах. Ткъа цу хӀуманна сагатдан дезаш ма ву хьо, дукха-м дуьйцу ас хӀара. Цу хӀуманна, валлахӀи, лазаме хӀума ду шуна бакъволу, вай массеран лазам бу шуна иза. Вай массара цу хӀуманна ойла а еш. Шаьш болу-болчохь, масалан, шу вовшах кхеташ, аш шу цхьаъ хуьлуш. Аш шайн диаспора еш, диаспорехь болх беш, нохчийн берашна тӀехь болх беш, керисто шу берашна тӀехь ма-барри болх беш, аш болх ца бахь, шу шайн берах, шу шайн тӀаьхьенах, шу шайн динах бевр бу шуна цундела. Цундела, хьо дӀаваха везий аьлча, валлахӀи, биллахӀи, веза, хьайн ваха меттиг балехь. Хьо цӀа ваха йиш йолуш валахь, цӀа гӀо, хьайн сискал йоккхуш, гӀийла стройкехь болх беш, 100 шарахь лелар гӀоле ду хьуна, тахана оцу беран тӀе, я зудчун тӀе, я кхечу хӀуман тӀе хьан сий тӀе, цхьа тӀе кховдалай дуй. Кхин хӀума дацахь оцу Нохчийчохь, оцу гӀазкхи пачхьалкхехь, кхин хӀума дацахь шен доьзал да вуй хьо, хьайн хечи да вуй хьо, масалан. Оцу Россияхь а даже Ӏаш, масалан, хьан доьзал чу ца гӀерта-кх и нах. Хьан доьзал чу ца гӀерта-кх и нах, то есть внутрь семьи ду-кх, а кхузахь кхара, хьан чу а гӀерта, тӀе а гӀерта, массо метте а гӀерта, хьо Ӏе вуьтуш ма вац цара. Ткъа цундела цара хьуна цхьацца, муха олу цунах, ала цхьацца дика хӀуманаш ду хьуна цара луш, то есть, как бы, они тебе взамен дают хорошую жизнь, комфортную жизнь, машину в кредит, дом в кредит, хьайна яздина кредит, зарплату там 2000 евро, потом из него там на кредиты уходит 1500 евро, остаётся 500 евро на два огурца. ТӀаккха иза ду цигахь, да, цхьа шеко яц, уровень жизни лекхар ю, хаза ю, кхидерг ду. Но взамен, то есть отдаёшь ты тоже немало. То есть ты отдаёшь и себя, и свою религию, и свою жизнь, и своих детей, и свою жену, и так далее. Цундела ЧӀогӀа кхераме ду шуна иза, баракаллаху фик. Абу Халид, масала, улле телефон тӀехь будильник хӀоттина, масийтта и хаза ца хезахь, сел яьлча, самаваьлча, кхоччуш хир ма ду и Ӏуьйра. Муха ду хаьий хьуна, Чечен? Хьо, масалан, будильник хӀоттина, ай будильник, цо самаваьккхина хьо, цо самаваьккхина хьо, и хьекъал хьа а деана, хьо дӀа а дайина, хьо дӀавуьжий, тӀаккха хьан жоьпалла хир ву хьо. Ламаз хан яхийтина хир ву хьо. Хьо хьекъал хьа а ца догӀуш, масалан, цхьа и случайно цхьа тӀе куьг тоьхна дӀаяйина, хьо дӀавижний, масалан, хьекъал хьа а ца догӀуш, хьо дӀавижний, айхьа лелош дерг хӀун ду, дага ца догӀу хьо, масалан, иза. Хьо самаваьлла дага ца догӀу хьуна, иштта меттехь жоьпалла хир яц хьоьгахь. Валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум, аша велла волу стагана тӀехь Ясин доьшуш доӀа дан дезий? Делахь цу хьокъехь деана хӀума а дац, ва Ӏалайкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. ДоӀа ла Ясин, доӀа дар деана ду, цхьа шико яц Ясин дешаша, Къуръан дешара, деана дац, валлаху аӀлам. Я из Дагестана, на русском боху. О, так, Бага, где твой вопрос был? Ты вроде вот вопрос не задавал же. Так, цхьа хаттар дара сан ваша боху Мухьаммад, со Европе Ӏаш ву, сан хила езаш суд ю вайн же ялар ца хилар лаьцна. И суде ваха йиш юй сан вай динехь? И суд, цига, то есть вайн же гӀоьртина йолу суд ю, иза шарӀан суд юкъа йогӀуш яц шуна. Цунах мел верг чекхваьлла а ву, и магош верг, ца магош верг чекхваьлла ву. И ца магош верг шена тӀе ма кхаччахь, и магош ву. Ткъа цундела шен дино хӀун баха хаа деза вайна. Ткъа ша и ВНЖ бохуш дерг, то есть, как бы, временный вид на жительство ма ю иза. И ло, ма ло аьлла, хьо обратиться дан йиш йолуш ву. Иза кхел елахь кхеле, иза Ӏедал елахь Ӏедале. ТӀаккха иза, то есть, шариатский суд яц иза. Я вай динах абсолютно хьакхалуш хӀума яц иза. И орган суд иза елахь а, и луш ерг, и орган суд елахь а, хӀора оцу суд чохь хуьлуш долу хӀума цхьа мо ширк дуй, куфр дуй, и цига мегаш дуй, даций аьлла хӀума дац шуна. ХӀунда аьлча цхьайолчу меттехь суд вид на жительство, вид на жительство боху, свидетельство о рождении, тӀаккха бракосочетание, развод, паспорт, дуккха а кехаташ ду судехь луш, масалан, судебное решение царна. Уьш, иза кхел яц иза. Кхел шина сторона юкъахь хуьлуш ю, кхоалгӀа сторона суд йолуш, юкъахь йолуш определённое законодательство йолуш, иза вай шариатах хьакхалуш долуш хуьлуш ю иза. Кхузахь хьо витий, ма витий махкахь аьлла вопрос ду иза. Ткъа цундела цига вахара, валлаху аӀлам, цхьа а галдаьлла ма дац. Так, иза элира вай, машааллах, баракаллаху фик. اللهم صل على سيدنا محمد. Ахмад Хашим, с праздником туда-сюда. Лайф, чич-пуп, тра-ля-ля, вот иди гуляй. Аллах, баракаллаху фик, Аллах, брат, чо, баракаллаху. Амин. Ислам религия, Аллах первый религия, так. Это Аллах, это джихад фи сабилиллах, это идёт фарзуль айн, без джихада фи сабилиллах нет религии, туда-сюда, тамам. Вот так, название, если только название мусульмане. Это кто у нас? Пехотинец Аллаха, да? Ну вот, тогда надо делать то, что ты говоришь. Салам алейкум, ваша. Велла волу стагана цӀахь Ясин доьшуш иза элира вай. Четверг вниз боху. Да, никуда никто не уедет, программисты, дизайнеры везде увольняют, единицы устраиваются, сварщик сейчас миллионер боху. Чё, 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 чё? Фу яхко, валлахи, суна сайн гина дукха кхо случай боху. По-чеченски, если что, я вообще не понимаю, наугад написал. Тамам. Ты неправильно написал. Ты неправильно понял. Так, Аллах вес. Всё, тамам. Хьан аьтту хилчахь, жаназа ламаз дар дуьйцур-кх дацара ахь боху Адамс. Баракаллаху фик. Жаназа ламаз фарз кифая ду. ТӀаккха иза Делан Элчан суннатехь деана ду, лаьтташ хуьлуш деш ду иза. Дакъа хьалха вахьа а дуьллий. Масалан, Аллаху акбар дӀа а доьхкий, Фатихьа доьшахь, цул тӀаьхьа Аллаху акбар олий, юха а салават дуьллу ахь Делан Элчан, цул тӀаьхьа Аллаху акбар олий, веллачун или хьайна гечдар доьху ахь, веллачун гечдар доьху, цул тӀаьхьа Аллаху акбар, юха хьайна гечдар доьху ахь, тӀаккха цул тӀаьхьа саламу алейкум олий, дӀадерза дукха ахь. Дукха атта ду, доккха ламаз. Кхин ма дац цигахь, валлаху аӀлам. Салам алейкум, брат, что такое обновить никах боху, и как он делается, для чего? Ва алейкум салам ва баракатуху. Карим Каримов. Обновление никаха в основе такого нет в религии. Обновление никаха, такого понятия нету. То есть пророк, алейхиссалату вассалам, не обновлял никах, и старые никахи оставлялись. И если есть какое-то сомнение в никахе, что-то не хватало, и это мы узнали и так далее, вот, да, в таком случае можно обновлять. А так, в основе своей никах не обновляется. Старый никах как бы утверждается в исламе. Даже если кафиры приняли ислам, их никах утверждается, валлаху а'лам. Долуш догӀун ахи Суратул Бакъара, Али Ӏимран къематдийнахь марха, ши марха санна, йоккха ши марха санна хьадогӀур ду аьлла, Делан Элчан, алейхиссалам, хьадисехь деана догӀун. Административный делаш ду-кх уьш, хӀа. Административный, то есть кехате вопрос дац. Кехате вопрос олу-кх царах. Так, со кӀордолан дӀайийна ца сизи. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Так. Когда проспал утренний намаз, когда его возмещаю, можно ли делать сунну бо намаз, который делается перед утром? Можно. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ассаламу алейкум, зудчун самукъа доккхуш. Дадархьа халхавала мега ца боху. И дарон вай леладаза дисна как раз таки. Так, кхийрам то, что. Суннат намаз, который совершается в мечети. Можно ли совершать суннат намаз, который совершается в мечети в запрещенное время? В запрещенное время нельзя делать молитву, кроме как по моэда, цунах ша бахьана долуш долу ламаз ду, иза бен ца мега. Иза бен ца мега. Телефон чу никахь дар, ла, Абу Халид. Делахь, бехкамаш мел даш кхочубелахь, телефон чу никахь дан йиш йолуш ду, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Масалан, вали цигахь ву, жених кхузахь ву, масалан, телефон дӀа а туху, иштта, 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 хьайнех кхиалуьйту, масалан, пурба ло яхь, пурба ло, ши те, ши цигахь хуьлу, кхузахь хуьлу, башхалла яц. Дан йиш ю аьлча, дан йиш ю, кхочуш хуьлуш ду иза, валлаху а'лам. Ассаламу алейкум, где ты живёшь, брат? Там я живу, тама. Хьо кӀорда Ӏуьйре хиллалц Ӏиччивир вацара ахи. Баркалла фиг, чича. Таким образом, я так просыпаю Бога. Как обнулять никах, если есть сомнения? И сомнений не должно быть. Зачем сомнения? Откуда у вас сомнения? Если конкретно причина есть, опишите свои проблемы, там, например, в боте. И я скажу вам, нужно ли обновлять или нет. А так, из-за сомнений никах не обновляется. Валлаху а'лам. Так, со мича кхаьчча, так, ассаламу алейкум, брат, у меня к вам главный вопрос был. Что делать, если у нас утренний намаз 2:30, иша 23:00? Короче, получается, 3 часа между фаджром и иша, что ли? Но после сна надо проснуться. Проблема в том, что я не могу встать на утренний намаз был. В таком случае, наверное, лучше не спать, скорее всего. Если, например, как я раньше сказал, там посмотреть надо, восход солнца когда. Можно на магриб ложиться, например, 9 часов. Магриб сделать, ложиться, и, например, в 12 часов проснуться ночью, сделать иша через 3 часа, да? И, например, если у вас расход, там, восход солнца 4 часа, можно в 3:30 проснуться и как бы сделать утренний намаз до восхода солнца за полчаса. Валлаху а'лам. Как обнулять никах, это мы сказали. Так, так. Ӏуьйра ламаз дан диссан деш хилча суннат хьалхара дан ламаз дан дезий, мега, дан мега, мега хьуна, ас элира мех чу Салахьаддин. Мега хьуна. Ӏуьйра ламаз хьалха ши ракаӀат суннат ламаз дан мега, Ӏуьйрин ламаз диснехьа. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи. Можешь дать совет, как справиться с депрессией или васвасом с точки зрения? Валлахи, много, очень много говорил насчёт этого. Ассаламу алейкум, Абу Халид. Садар хаттар, цӀера бевлла нохчий, бахтаца бишич, бисич, бичич. Турцера, Иорданера, Европера нохчий хьахош хуьлу иштта. Гуьржийн махкахь ма бу нохчий, масалан, Панкисехь. Уьш нохчий бац, уьш хьахош ца хеза боху. Муха бахьа цо боху? Нохчий махкара баьхна болу нохчий хьахочу хенахь боху цо? Хатта цӀера бевлла нохчий буьйцучу хенахь ала шу цӀа, вот, буьйцучу хенахь. Турцера, Иордан, Европера олий. Дера бу Пакистане, Пакистане бац, Панкисе бу, нохчий ма бац. Ну, не знаю, бац, хьахам ца бойуш, дукхачу хьолахь хьахам ца бойуш. ХӀунда ца Ӏамо ца со, нохчийша нисдеш болу ден хьахош хир бац уьш, гена бевлла бац аьлла. Да-нана керста делахь а, йоӀ вай динехь елахь, мах бу, Муха бийр боху ша боху. Цигахь волуш волу имам валахь, къоди, къеда валахь, имам валахь, я таро йолуш, муха олу цо, нахана юкъахь цхьа дош лелош авторитетный саг валахь, цуьнга олу, дийр ду-кх: «السلطان ولي لمن لا ولي له», аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Паччахь ву шуна вели, вели воцучу зудчунна аьлла. Цундела цига цхьаъ хӀотта а вина, вели цхьаъ хӀотта а вина, никахь дийр ду-кх цара, валлаху аӀлам. Цунах лаьцна, Аллах реза хуьлда, Жабраил. Дела хьалха. Салам алейкум, как относитесь к лёгкому национализму, боху. Ну, национализм бакъдерг дика яц муха дийцча. Ва алейкум салам ва рахматуллах. ХӀоранна шен берш дукха беза, но тем не менее национализм дика яц, иза цу динан доза хадош иза. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Так, спасибо, брат, ты помог. Всё, ассаламу алейкум. Только эта проблема была, беспокоит. Всё, тамам, дӀавахара иза. Ассаламу алейкум. Ахи, хаттар дан мегий? Мега, Бамутский, ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Цхьа хьадис ду аьлла хезна яра суна, Ӏайша, Аллах реза хуьлда цунна, пайхамар, алейхиссалам, Хезанзар хьо, ахи? Хезаш вац хьо. Ӏайшат, Аллах реза хуьлда цунна. ХӀаъ. Цо элира аьлла, цхьа хьадис хезнера суна, пайхамарс, алейхиссалам, крестах тера йолуш йолу любой м чохь юха ма юра аьлла. Бакъ ду. Аллах реза хуьлда. Бакъ ду. МиллагӀа жӀари куцехь йолуш йолу хӀума Делан Элчано хьокху дӀайоккхура боху. Хьокху дӀайоккхура боху. ЖӀари куцехь, хьисапехь йолуш йолу хӀума. ТӀаккха и цунах хьисапехь, жӀаран хьисапехь йолуш йолу миллагӀа хӀума хьаькхна дӀаяккха езаш ю. Эца йиш йолуш яц, масалан, украшение елахь, кхин елахь, масалан, цхьа патарках тера ю бохуш, цхьа хӀуманаш, клевер ю иза, хӀун ю иза. И хӀуманаш, и клевер тайпа жӀар долуш ду. Клевер тайпа жӀар долуш ду. ТӀаккха цара иза зезаг ду аьлла дина-м ду иза, зезагах ю аьлла дина-м ду иза, но ахь кхо хьо тӀехьаьжча, цӀена жӀар ду-кх иза. ЦӀена жӀар ду, цундела и хӀуманаш жӀарах тера йолуш хӀума лело мегар дац, валлаху аӀлам. Почему тогда саудийцы не выдают своих, типа страна мусульманская? Муха? Почему саудовцы не выдают своих за других? Выдают они, выдают. Кто говорит, что не выдают? Даже если не выдают, они сами выходят. Страна мусульманская. Баракаллаху фик. Так, на этом, иншаллах, тахана дӀаерзо вай, эфир кху тӀехь дӀаерзо, къаралла мотт бийча, пал бусун. Кху тӀехь эфир вай тахана дӀаерзо. Аллах реза хуьлийла шуна. Вай тахана шу Аслангахь хьехам хаттар жоп дан гӀош кхетта дацара вай, вай хьехам беш гӀош кхеттара. ТӀаккха вай дуьххьара яра эфир ас YouTube чохь сохранять еш ю шуна, хьехаме дуьххьара ца нисвеллачунна, хьехам Дела цхьаъ варх лаьцна, Дела волчун кхечуьнгара кхайкха мегаш ца хилар дуьйцуш вай хьехам бира 20 минотехь. Цуьнга ладугӀу, тӀаккха агӀо яржае, дӀакхачаде, шаьш хьехам ца бахь, хьехам бечунна гӀо де, тӀаккха вай рузбан буьйсанна, рузбан дийнахь буьйсанна, шота буьйса хуьлу-кх иза. Вай хьехам беш, иштта хӀума дийр ду аьлла, хийцалуш хьехам беш хӀума доккху вай. Хаттар жоп яцара, яра, по идее, просто хан йолу дела хаттар жоп аьлла, чекхе дӀайгӀатира ас яра. ТӀаккха яра цхьанна микрофон летта ю, собар делаш. ТӀаккха иштта хьал ду, цундела тахана вай, тахана пӀераскан ди дара вайн. ТӀаккха хаттар жоп дала хан-м яцара вайн, амма шу царна хазахеташ дӀаӀийкха со. Аллах реза хуьлийла шуна ладоьгӀначарна, дакъа лаьцначарна, хаттар деллачарна, самукъадаьккхинчарна. Фатхьой, ма хьо марша вогӀийла, баракаллаху фикум. Аллах реза хуьлийла шуна массарна.